te tā, hoki mai rā, nau mai, hoki mai ki tēnei pāpāhotanga Whakaata Māori atu i konei i Rotorua. I te whīra tuatoru, kei te tīmata tātou ā, ki tēnei tukinga nui i te whakataetae tāne, ko Tauranga Moana ka tākaro atu ki a Tamatoa Kirikiriroa. Ki te whakarewa i ngā mahi o tēnei rangi, kei te wānanga ngā kaiwawao i waenganui i te whīra, kia kōrerohia ai ngā take nui kia tirohia, otirā, ki ngā mea moroiti hei wānanga mā rātou i roto i tēnei kēmu. Inanahi rā ki tēnei whīra, 10 ngā kēmu i tākorohia, ā, e ngā kapa huhua o tēnā reanga, o tēnā reanga, ā, i mārakerake te kite atu i te taumata tiketika i ngā pūkenga rau, ahakoa ko wai e tākaro ana, he taumata tiketike, kai te eke a ēnei tīma, nō reira, anei a Kirikiriroa, Kua whana tonu i te pōro, kua pā tonu i te pōro ki te whakarewa i tēnei kēmu tuatahi. Kei te tatari noa, ki te tangi o te pere, ki te tohu, me tīmata i ngā mahi. Me tīmata pea ki ngā ingoa o tēnei kapa e tatari ana ki a Tamatoa Kirikiriroa, ko Anaru Dean, ko Kena Ahipene, ko Aston Rangitutia, ko Xavier Mihaere, ko Kalis Shepherd, ko Te Maia Huirama, ko Kian Rangitutia, Dallas Rata Makene, ko Aston Te Whare. Me tatari tātou mō te tūpono Ka whai piro a Tamatoa Kirikiriroa i konei. Ā, kua tutuki i te kōkiritanga tuatahi o te kēmu, kīhai te kaiārai hoki atu ki te pae piro. Nō reira, koirā te try tuatahi ki tēnei whīra. Tērā pea, mō tēnei rangi, pērā rawa te tere i ngā meneti e 20 ki te tīmatanga o tēnei kēmu. Kia, ho kia hoki aku tātou ki a ngā ingoa, ko Aston Te Whare, Cruz Walters, Kobe Reid, Kaz Williams, Kobe Barkley, Caprice Beats, Tane Moeke, ko Curtis Saxon, ko Mainu Huirama hoki, te kaiako, ā, ko Jodie Tawa, te kaiwhakahaere o Kirikiriroa. Anei te whakautu pea Auare ake a Tauranga Moana e oma ana i te taha māui o te whīra ki te taha matau. Koirā ngā miniti o te miniti tuatahi mō tērā ope. Kua hoki atu ki te pouaka mō Tamatoa Kirikiriroa e mau ana i ō rātou pūeru mā i tēnei wā, he, oh, he taka whakamua, nō reira, Ka whakawhiti ki a Tauranga Moana. Ēnei kape e rua kāri i tae tawhiti mai tēnei kaupapa, ngā noho tata me kī o te mana whenua o te kaupapa nei, o Rotorua. Mihi ana ki ngā iwi, ki ngā hapū, kua roa e hāpai ana i tēnei kaupapa. Oh, anei ngā nama, te parirau, ki te, oh, ki te whūra matau. E ai ki te kaiārai, ki te rārangi nei. Me mihi ka tika ki te kaiārai rā, i ruku ia ki te pā i, i te parirau. Whakaaro te katoa o te whīra kua, kua whai tarai kē rātou. Heoi, anei anō, Tamatoa, Kirikiriroa, KB Reid, heoi, hoki te pōro ki a Tauranga Moana, te rongo i ngā kōrero akiaki e rērere atu ana i te taha, he pakanga kei te haere, nō reira kia ū. Anei Tauranga Moana me te pā whakamutunga. Heoi, kua taka anō te pōro kei te oho ake. Ngā ringaringa pea, kei te oho tonu ngā ringa. Nei te tautuku whakamutunga, kei konei, tautuku whakamutunga. 32, me te makaroa, heoi, ka hoki anō ki te kōrero. He pata tonu pea ki ngā ringaringa nā te nui o te parakuihi, me nui ka tika. Ka tae tātou ki te rangi tuarua o tā tātou nei kaupapa, nō reira, kāore e kore, kua mamae ētahi o ngā waewae, kua mamae hoki ētahi o ngā tuarā. Pai, kua whai wā tātou ki te titiro ki ngā ingoa o Tauranga Moana, Erea Taratahana, Leon Edmonds, Joseph Arsiu, Hoera Stevenson, Chicago Doyle, Ty Stevens, Jade Heke, Tāwera Ohia, Jamin Orsby White, Wi Te Hahunga Wihapi, Brodie Heke, Midas Te Kakara, Connor Higgins, Ethan Stewart, anei te pā whakamutunga. He piro anō pea? Ana, koinā te pea, te piro tuarua kua riro i a Tamatoa Kirikiriroa, tēnei te hāwhe tuatahi. Kia hoki atu tātou ki ngā ingoa Ethan Stewart, Tānerau Walker, Asa Wimutu, ko te kaiako tonu ko Wite Hahunga Wihapi, ko te kaiwhakahaere ko Christy Knox. Kāre kore kei a Tauranga Moana ngā pūkenga i tō rātou kapa ki te whai piro. Arā te tautuku wawe, ā, kīhai ngā kaiārai i hoki atu ki te paepiro, nō reira ka tīmata anō te kaute. 33 te mahi, kua wātea pea ngā parirau, hei aha rātou, tepe i te waewae taha māui, i te wā, i te hoki atu ngā kaiārai ki te pae piro, ā, kua riro i a Tauranga Moana tā rātou tarai tuatahi o te, o te rā. 2 ki te tahi. Kei te rere ka tika ngā mihimihi ki te pouaka nei, ki taua ope, whai taua piro rā. Anei a Kobe Reid me ōna makawe. Ko wātea pea te parirau, kīhai i kitea. Heoi, ka tīmata anō pea te kaute. Māna. Yes, fall down, fall down, fall down, fall down. Kei te tuku atu ngā whakapāha e te iwi kua kāpō haere. Mātou ko taku tīma e pāpāho atu ana i ētahi wā. Heoi, oh, he pana pea tērā, he whakaari rānei te mahi. Oh, he pāpai te āhua nei te karanga a te kaiwawao. Anei te tautuku whakamutunga, e hoa mā. 32, te hiki me te makaroa ki te parirau. I hopukina heoi, te mataara ngā kaiārai, tēnei taha māui, te rārangi ārai o Tamatoa Kirikiriroa. Heoi, kua riro anō i a Tauranga Moana te pōro ki tō rātou ake wāhi kākāriki, nō reira, kei te whakaeke atu ētahi waewae hou, whakangā, kua whakahā rānei. Ki te whakataurite pea i ngā piro. Work them, work the line, work the line. Te maumau, he whakawhiti te mahi ki te taukaea, heoi, he tiriti ki raro. Anei te tāwhana. O, anei ngā nama. Kua kuhu atu ki te wāhi whai piro, maka ki te papa, engari pāngia ia, te kaiārai o Tamatoa Kirikiriroa. Koirā noa te pā tuarua, tuatoru rānei ki taku mōhio. Kāre i tuku te whakatakoto i te pōro, kāre i tika. Heoi, he hāmene anō. Kāre e kore kai te taumaha ngā waewae o Kirikiriroa ināianei nā te roa o ngā mahi ārai i tō rātou ake rārangi piro. Anei, mā te ana me te ruku, ka rua ai ngā piro i taua tarai rā. Tērā nekehanga ka kaha kitea, ahakoa kei te mātakitaki koe i a wai. Koirā tētahi o ngā tino nekehanga i ēnei rangi. Ka 33 ngā waenga mea rawa ake, ka whāia e te taukaea te ana i waenganui i taua tokorua rā, katahi ka ruku ki raro nō reira kua rua ki te rua ināianei e te whānau. Kēmu pai kei te haere. Kia te whakatau a te kaiwawao, he pā. 32 te mahi. Hoki ki te wai. Oh, ngari kua taka te pōro, nō reira, Tauranga Moana. Kua piki ake te kounga o tā rātou tākaro ināianei. Me ngā mahi whakawhitiwhiti kaitākaro. Oh. Pōhēhē au he maka whakamua tērā. Anei te kati, oh, i te wātea ia me ōna hoa ki waho engari. Taka te pōro ki te papa, engari tautuku ia ki te māka rerekē. He hāmene rānei mō te kore i hoki atu ki te wāhi ārai. Anei Tauranga Moana, hoki atu ki te nekehanga ōrite. He piro anō! Kua toru ngā tarai karapīpiti. Kua riro i a Tauranga Moana nō reira kua puta o rātou ihu, toru ki te rua. I ōrite te nekehanga engari e rerekē te pānuitanga a te waenga. Ka maka atu ki te tangata i te oma i te ana, huri kē ia ki waho. Engari i nui tonu ngā mahi kia mahia e te tangara, e te tangata rā. Heoi, kua tutuki, toru ki te, ooh, he hapa anō. Koirā te take e huri nei ngā tae o tēnei kēmu. Me ēnei mahi moroiti nei me kī te tūāpapa o te kēmu, te whakawhitiwhiti, kua pai ake a Tauranga Moana i ngā meneti e rima kua taha atu nei. I hāmene tērā, kāre e kore. Āe. Noho tonu ia i te wāhi o te tautuku. He hāmene anō, kua rima me kī ngā hāmene ki a Tamatoa Kirikiriroa, ki tō rātou ake rārangi. Kei te wānanga, ngā waenga, me ngā taukaea. He ruku anō, engari kua rite a Tamatoa Kirikiriroa i taua wā. He taka whakamua tērā. Kao he hāmene kē. I ū ōna ringa ki roto i te āpitinga. Kei te rongo i ērā kōrero akiaki. Uanga i ngā kaitākaro i te pouaka o Tauranga Moana e mea ana me kaha ake tā rātou hiki i te pōro ā muri i te tautuku. Ērā mea me kī 1%, ka whakarea, ka whakarea. Koirā ngā tohu o te toa o te pakanga, heoi he hāmene nui tērā. Nā whai anō kei te oma atu ētahi kaiārai hou ki te aukati i ēnei, ki te whakautu me kī i ēnei pātai ka tukuna e Tamatoa Kirikiriroa. 32, ka haere ki te taha poto me te ruku, heoi arā ngā kaiārai. Engari e ai ki te kaiwawao kīhai i hoki pai atu. He aha te whakatau? Kao, ka hoki atu a Tamatoa Kirikiriroa, ehara i te mea he tarai tēnā. Ka katau i ngā wā ka whiu te pōro ki te wāhi haurua, ki waenganui i te whīra, anō nei kua mana kē te tarai mea rawa ake ka mate rātou ki te tiki i te pōro. He ruku! Pai anō ngā mahi ārai a Tauranga Moana, kāore e kore, ka, kua tangi tonu te, te pūoho. Arā, anei te pā whakamutunga o te hāwhe, he pā anō Tauranga Moana. Kāre i tino pai te tīmatanga, i 2-0 ki a Tamatoa Kirikiriroa, engari kua piki te wairua o Tauranga Moana, kei tawhiti rawa. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Me mai hoki mai e te iwi, kua hoki kē tātou ki ngā mahi o te hāwhe tuarua o tēnei kēmu, he whakataetae pai kei te haere. Tamatoa kiri, kiri roa i pai tā rātou tīmatanga. O te hāwhe tuatahi, ko tā rātou e tūmanako nei kāore e kore kia pērā anō te tīmatanga haere ake nei te wā. Tēnei te hāwhe tuarua. He makaroa ki te parirau Māui, heoi kua taka te pōro, anei, kirikiriroa, whai ana ki te piki ake i te whīra, ki te whakatauriterite i ngā piro. Rae, hoki atu ana ki te pouaka whakawhitiwhiti tākaro ai, kaitākaro ai, anei. Koirā te tautuku whakamutunga, anei te pā whakamutunga. Anei, makaroa, makapoto rānei. Heoi, kua rite a Tauranga Moana, kei te pupuri tonu rātou i te mauri o tēnei kēmu. Tauranga mo. Oh, he haukoti! Kobe Reid! Kite ia i tērā maka engari. Kua rongo te tangi o te korowhio he aha te whakatau a te kaiwawao. Kare i taea e au te kite i ngā ringaringa e hoa mā, nō reira. Kāre au te mōhio ki te whakatau. Heoi tino pai te pānui i te, i te nekehanga rā, a Kobe Reid. Kei te makamaka a Tauranga Moana i ngā pātai ki te rārangi ārai o Tamatoa Kirikiriroa nei te nekenga hanga. Kua wātea te parirau, arā te piro tuawhā. Kua riro i a Tauranga Moana, kua whā ngā tarai, kua whā karapipiti nei, 4-2 ināianei. Kua oho ake rātou i tēnei wā, kāore e kore. E hoa mā, Tauranga Moana kei runga i tēnei wā 4-2. Engari, Kao, kei te pupuri tonu a Tauranga Moana i te taura, nō rātou e ārai ana i tō rātou rārangi. Koinā te rerekētanga i tēnei kēmu e hoa mā. He hāmene anō, kīhai i anga whakamua ētahi o ngā kaitākaro o Tauranga Moana, heoi, anei, Kirikiriroa. Kua rite tonu, kua mataara tonu a Tauranga Moana i taua wā. Tērā nekehanga ana me te maka ki te taukaea e kati ana, 4-3. Koirā te nekehanga kua tino whai hua mō ngā kapa e rua e tākaro ana i tēnei wā. Kua toru ngā tarai kua hua mai nā te nekehanga kotahi. Koirā tēnei kēmu nē, koinā te pakanga nui, ko wai e āhei ana ki te whakatau i ngā whakatau e tika ana i te mura o te ahi. Anei anō, kua wātea te parirau. Kua rua anō te rerekētanga e hoa mā. I 20 hēkona me kī te roa i waenga i te taraia Tamatoa Kirikiriroa me te taraia Tauranga Moana nō reira, kua 5-3. Toby Reid anō. Nāna tērā atu tara i whakariterite heoi he hāmene, nō reira ka heke anō te kaute. Kei te wānanga, wānanga konihi nei a Tamatoa Kirikiriroa. Heoi, he ruku ki raro i ngā kaiārai nā te te taukaea. Tamatoa Kirikiriroa, kia hari ō rātou ringa, te maka anō ki te taukaea, engari kei te, kei te taha māui kē, tino kaha tērā pā, heoi, he pai noa ki te, ki te kaiwawao. Anei, te tāwhana. Heoi, kua rite tonu a Tauranga Moana ki te hiki i ngā mānuka katoa, nō reira, kua riro anō i a rātou te pōro. Ā, kei te piki ake i te whīra ināianei, kāore e kore, ka kuhu atu ētahi waewae hou. Te kōrero a ētahi o ngā kaitākaro he mahi rangatira, mahi he hapa rangatahi ērā. Kāre pea i te tino aroaro. Nei, Tamatoa Kirikiriroa me te Makaroa. He aha te whakatau? Kāo. Ko pai anō ngā mahi ārai a Tauranga Moana. Yes! Yes! Get this! Hey! Hey, Tiger B! Tiger B! Tight saver! Tight saver! Have a jam, go! 32 te mahi ināianei, engari, kāre i pai te tautuku i te pōro, koirā ngā hapa rangatahi kōrerotia ai i te hunga i te pouaka. Heoi, ka hoki anō te pōro ki a Tauranga Moana, ka noho tonu ki tēnei taha. Kia te whakatau i taua wā, he pā anō. Nō reira, a muri i ngā try e rua, kotahi nā ia tīma, kua pōturi haere, o kua piki ake te kounga o ngā mahi ārai. Arā, kua pau ngā pā, kāre i tino whakaritea tētahi nekehanga i taua wā. Anō nei kei te tatari noa ngā tīma e rua ki te pūoho, ki te whakaoti i te kēmu nei. Heoi, Tamatoa Kirikiriroa kāre e kore, ki te hiahia rātou ki te toa me whai rātou i te piro e whai ake nei, ki te eke a Tauranga Moana ki te ono ki te toru, oh, ka tino uaua tā rātou hokinga mai ki tēnei whakataetae. Ahakoa te pai o tā rātou tākaro i te tīmatanga. Nei a Tauranga Moana e whai ana ki te whakatio i te kēmu auare ake. Kua toru me kī ngā meneti e toe ana i tēnei kēmu, Kobe Reid e whakawhitiwhiti ana i ngā taha heoi kua tae tērā maka ki te papa. Ko reira Tauranga Moana, e rua tonu ngā piro te rerekētanga. Kāore he hāmene i karangatia e te kaiwawao ki te pae piro. He whakawhiti ki te taukaea te mahi Kobe Reid. Kua ruku ki te rārangi. Kua 5 ki te 4 ināianei he kēmu i ō tātou ringaringa e hoa mā. Kei te takiwā o te 2 ki te 3 ngā meneti kei te toe. Nei te makaroa, engari kua haukotihia. Nō reira, Tamatoa Kirikiriroa. Ka tūwhera te tau, te tatau o tēnei kēmu ki te whakatauriterite i ngā piro. Nice day. Nice day. No penalties here. Good D, good D. That's boring. That's boring. That's boring. Kei te rangirua pea ngā kaitākaro me ngā kaiwawao i te kaute, engari, ki te pēnā te hapa, ka aroha, hei aha te kaute, ko te mea nui ināianei, kei a Tauranga Moana te pōro, ā, kei te hoki atu ētahi waewae kua whai whakatā ki te kēmu, ki te whakaoti pea i te kēmu i tēnei te miniti whakamutunga. I whakawhitiwhiti te mahi me te ruku, engari i korā kē ngā kaiārai ki te aukati i tērā nekehanga a Tauranga Moana. Anei ngā purei nui o te kēmu, he pā nui tērā nā te waenga. Kāo kei te hē au, ahakoa te tohetohe, koirā te piro ki te whakaoti i tēnei kēmu. 6 ki te 4 Tauranga Moana, kua tata pau te wā, nō reira, ka riro i a Tauranga Moana pea te toa o tēnei kēmu, o te kēmu tuatahi, heoi kāore anō kia mate wheke a Tamatoa Kirikiriroa. Koinei te kēmu tuatoru. E ai ki taku mōhio kua pēnei te tata o te hinga. Tamatoa Kirikiriroa, whā, engari ko Tauranga Moana ngā toa o tēnei kēmu 6-4. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, with fundraisers, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo, because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. Nau mai, haramai e te iwi ki tēnei pāpāhotanga mataora a Māori Plus a Whakaata Māori. Tēnei kēmu i te whakataetae mō ngā wāhine koni atu i te 35 tau te pakeke kua tū meke au e te iwi nōku e titiro ana ki te āhua o ngā wāhine e tākaro ana i tēnei wā anō nei ko te reanga kē o ngā wāhine heke iho i te 21 tau te pakeke. Heoi, Kei konei tātou, tatari ana ki te tangi, te pūoho, kia tīmata ai tēnei kēmu, arā te tangi, nō reira kia ruku tātou ki ngā mahi. Ko Maniapoto tēnei, e mau ana i ngā tīere, i ngā puehu, pueru kākāriki, e oma ana i te taha māui ki te taha matau o tō mata i te hāwhe tuatahi, ā, ko ngā tai rongonui o Te Rarawa tērā. Te pango me te kōwhai e oma atu ana mai te matau ki te maui o tō mata, arā pea te piro tuatahi, te makaroa i waenga ki te parirau matau, ā, kua kotahi te piro ki a Ngāti Maniapoto. Tahi ki te kore. Kāre he tīmatanga pai ake i tēnā. Te kōkiritanga tuatahi o te kēmu ka riro i tō tīma Te piro tuatahi, Me whai wā tātou ki te pānui i ngā ingoa o ngā kaitākaro ka tīmata ki te kapa nei ki Te Rarawa, ko Katrina Amelia, ko Cheryl Bennett, ko Belinda Ihaka, ko Josie Oram, ko Sam Rowe, ko Nikora Irimana, ko Mary Adams, ko Katie Tahana, ko Rutu Heihei, Ā, kua taka whakamua te pōro, nō reira ka riro anō i a Maniapoto, ā, ko Celia Nepia, ko Alicia Arahanga, ko Maraea Taikato, ko Teana Waihī, ko Kelly Ora Bishop Greig, ko te kaiako, ko Belinda Ihaka, ā, ko te kaiwhakahaere, ko Katrina Amelia. Kia tahuri ināianei te aro ki ngā kaitākaro o Ngāti Maniapoto, ko Lily Pompey, ko Chantelle Woodman, Te Atawhai Whitiora, Chantelle Nikora, Nicole Kara, Holly Graham, Naomi Kara, Jasmine Cannon, Hua Phillips, Mariah Thompson, China Hohepa, Robina Hokai, ko Tui Turner, ko Bobby Joe Clark Hugh, ko Kimiora Rangitonga, ko Ani Nock, ko Ani Nock anō hoki te kaiako o te tīma o Ngāti Maniapoto. I a Te Rarawa i tēnei wā, whai ana i tā rātou piro tuatahi ā kua tutuki, ahakoa i rua ngā parirau ki te taha kotahi, i whai tonu rātou i tā rātou tarai tuatahi o te kēmu, nō reira ka taurite anō ngā piro, tahi ki te tahi. Rā ngā kōrero akiaki. Koirā tētahi o ngā tino pānga o tēnei whakataetae ko te wairua tūranga hakoa. Waenga i ngā kaitākaro katoa, i ngā kapa, i ngā kaitautoko anō hoki, te rongo i ngā waiata, nā te tuku, nā te tuku oro. Heoi anei, Ngāti Maniapoto i waenganui, wānanga ana i ā rātou rautaki. Koirā ko te 32. Ahakoa patua te pōro, ka te whakatau a te kaiwawao, kare ia i mōhio, kare ia i tarai ki te patu i te pōro, nō reira anei a Te Rarawa, hoki mai ana ki te pouaka, ki te taha o tā tātou nei kāmera. Anei te hiki i te pōro, a muri i te āpitinga. Anei te pā whakamutunga, arā, hoki ngā nama, me te ruku, kia te whakatau. Ai ai ki te kaiwawao, i pāngia ia e te kaiārai, nō reira, ka kotahi, ki te kotahi tonu, te tatauranga o ngā piro i tēnei wā. Heoi anō, e Maniapoto te pōro ināianei e whai nei ki te whakarerekē i tēnā. te tautuku whakamutunga, ā, kua whati te rārangi ārai nā te wawe me te tere o te hiki i te pōro ā muri i te tautuku, kua riro i a Maniapoto tā rātai tua, ā, try tuarua o te kēmu nō reira kua 2-1. Te pai hoki o tā rātou whakawhitiwhiti mā te pouaka, Hoki mai ai ētahi waewae hou ki te kēmu, he mea nui tēnei i te rangi tuarua o te waka taetae. Kāre e kore, kei te rongo ētahi o ngā kai, a, kaitākaro i ngā mamae, i ngā mārūtanga o te tinana. Ka rī tōtika te anga o te tinana i te wā i tautuku ia i te pōro, anei, Ngāti Maniapoto, whai nei ki te tārua i ā rātou mahi whakawhitiwhiti nō te kōkiri katahi anō ka pahure. Nei, e makamaka ana i te pōro, e wānanga ana i te anga whakamua i konei, i te, te rārangi haurua, te weherua. 32, koirā te tautuku whakamutunga. Ā, i wātea te taukaea kīhai i kati te parirau. Ā, i wātea kau, i nui rawa atu te āputa, tōna rima mita nei te nui, i taku tirohanga nei. Nō reira, kua 3-1 Ngāti Maniapoto. Ko ā rātou rautaki pouaka whakawhitiwhiti, kua tino pai, ā, kua whai hua anō rātou. 3-1. Anei Te Rarawa. Te hai o rātou ringaringa i tēnei wā. Arā ngā nama nā te tāwhana. Heoi, Kāre i pai rawa atu te maka nō reira kua taka ki te papa, anei anō Ngāti Maniapoto e hoki atu ana. Me pēhea e kore ai mehemea kua nui te whai hua? Oi, kua āhua pōturi iho tērā whakawhitiwhiti. Oh, engari i pai te tāwhana me te maka whakaari. Oh, tērā pea he maka whakamua tērā, engari kīhai i kitea. Kei te hiki i te pōro, me te kati, taukoa ki te parirau. I ōrite te nekehanga, i ōrite hoki te whai hua Ngāti Maniapoto kei runga i tēnei wā, e whā ngā piro ki te kotahi. Tērā rawa kua āhua raru ake wā rātou mahi kōkiri i ngā meneti katahi anō ka hipa ahakoa te, te tīmatanga i tino pai. Kei te haramai te taukaea ki te whakawhiti i te taha matau ki te taha māui, engari haukotihia te pōro i te kaiārai o Ngāti Maniapoto nō reira ka wawe tā rātou hoki atu ki te pouako hei aha tērā, kei te oma noa ia ki te kāinga me kī. Heoi, ka noho tonu tēnei tokoono, te nuinga o rātou, ki te whīra, koirā noa te pā tuarua. Kei te tū kōpā rātou, ā, kei te hoki atu ētahi ki te whakawhitiwhiti ināianei, 32 te mahi, engari koirā te pā tuawhā. Tau, ā, kati! A te taukaea! Koirā te wāhanga e tino whai hua nei a Ngāti Maniapoto, ko ngā kati a ngā taukaea ki ngā āputa nui, kua mate ngā parirau ki te whiriwhiri ko wai te tangata hei ārai mā rātou, ā, kāre rātou te tino panoni i tā rātou whakatau, nō reira, he ōrite te pānui ia te wā, ia te wā, tērā pea me kaha ake te kati. a ngā parirau a Te, Te Rarawa, ka mate a Ngāti Maniapoto ki te maka, i te maka roa, he uaua ake. Heoi, te mea nui tēnei wā kua 5-1 Ngāti Maniapoto, te rehe hoki o ō rātou ringa. Heoi, oh, ka taka anō te pōro. Koirā te arotakenga o tēnei kēmu i tēnei wā, i ngā miniti e 10, katahi anō, i ngā miniti 10, katahi anō ka pahure. Āe, kua whai hua anō ngā mahi whakawhitiwhiti kaitākaro. Tāria te wā ka kite tātou mehemea ka rerekē te rautaki ārai o Te Rarawa. Anei te taukae e whakawhitiwhiti ana i te taha matau ki te taha māui. Heoi, kua pai ake te ārai inānei, engari kare kore kua wātea te parirau ki te taha matau nei. Kua hiki te pōro, kua hīkina te pōro, ā, haere noa atu ki te wāhi piro maka atu ki tana hoa, ā, kua riro i a Ngāti Maniapoto te piro tuaono. I tēnei, i te hāwhe tuatahi o te kēmu, pai rawa a Maniapoto i tēnei wā, he pai rawa ō rātou pūkenga, i te mea hoki, kua pēnei te nui o ā rātou piro i tēnei hāwhe. Oh, me haukoti anō. Koirā pea te haukoti tuatoru me kī o te kēmu, engari he hāmene. He tarai tērā. Ka ao. Pēnei au, kua wātea kē te kaitākaro rā, a Belinda Ihaka, ki te oma noa atu ki te wāhi whai piro. Kia te nekehanga. He hapa anō, ka roa hoki. Kei te oho pea, kei te oho tonu pea ētahi o ngā ringaringa i ngā kapa e tākaro ana i ēnei rauna i te ata nei. Ki te tātou i te kēmu katahi anō ka pahure. Te maha o ngā hapa ā-ringa. Engari anō a Ngāti Maniapoto. He ringa piripiri kē ō rātou. Anei te pā whakamutunga. Engari kāre i tōtika te anga o te tinana. Nō reira, kua huri anō te pōro ki te rarawa. Kāre e kore ko tā rātou e tūmanako nei, ka piki ake ō rātou piro, heoi, kore e whai hua mā te Tuku noa atu i te pōro. E rua ngā meneti e toe ana i te hāwhe tuatahi nei. Mataara Te Rarawa ki ngā kati a ngā taukaea a muri i ngā 33 a ngā waenga. Anei anō. Haere ki te taha Māui, me te maka poto ki tōna hoa, ka rawe hoki Maniapoto. He piro anō, kua riro i a rātou, kua whitu ki te tahi ināianei. Nā whai anō e rongo nei rātou i ngā harihari kōrero ko rātou tētahi o ngā tino tīma i roto i tēnei whakataetae. Te taha wahine, mō ngā wāhine koni atu i te 35 tau te pakeke, Ngāti Maniapoto. Ko rātou tētahi o ngā tīma hei mātakitaki mā tātou i te kāinga. Heoi, anei a Te Rarawa, pai, arā ngā nama! Oh, ahakoa i wātea te parirau, kāre i tino pai te hopu o te pōro, e āhei ai te, te maka tere ki te parirau, pai te kati! Koia āhua tahataha te anga. O ētahi o ngā kaitākaro i taua wā, anei a Maniapoto hoki atu ana ki te pouaka. Kua tata tangi te pere. Kāre kore ka hiahia Te Rarawa ki te wānanga i ētahi wāhi hei whakapakari mā rātou, kia hoki mai ai rātou ki tēnei whakataetae. Heoi, me ū rātou i ēnei hēkona whakamutunga. Kei waru kē ngā piro, arā te puoho me te ruku a te kaiārai ki te whakatutuki i tō rātou whāinga. Whitu tonu ngā piro. Heoi, koirā te otinga o te hāwhe tuatahi, Maniapoto whitu, Te Rarawa kotahi. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Me mai hoki mai ki te kēmu e hoa mā. Ko te kōrero o te āwhe tuatahi, he rehe rawa ngā ringa o Maniapoto mō te rārangi ārai o Te Rarawa, heoi, he hāwhe anō kua tīmata tonu. Kei te kitea ngā raru o te rangi tuarua o ēnei momo whakataetae, ā, kei te oho tonu ētahi o ngā ringaringa, kāre kore kei te mamae ētahi o ngā tinana. Heoi, he, paka, he pakanga tonu kei te haere, nō hea ēnei momo tīma e mate wheke noa iho, nō rātou e mau ana i te ingoa o tō rātou kāinga, ki runga i ngā hingareti. Anei a Te Rarawa, heoi, kua pau ngā pā, anei, kua huri kē ki a Ngāti Maniapoto. Engari kua hāmene rātou i te pā tuarū o te hāwhe. I kōtiti te anga o te tinana i te wā o te tautuku, nō reira, hē te āpiti. Anei, Te Rarawa e riro ana i te pōro. Riro ana te pōro i a rātou i te wāhi Kākāriki me kī, heoi, kei te hoki mai ētahi kaitākaro hou. Heoi, me kaua e maumau noa i ngā pā me āta wānanga whakariterite i te nekehanga. Te wānanga ngā waenga ināianei. 33. Ka wehe ki te taha māui me te maka i muri i te kati engari kīhai i tutuki. Nō reira kua hoki anō ki a Maniapoto. Kua pai ake tā rātou whakawhitiwhiti ināianei. Tino tere ētahi o ēnei wahine. E te kōkiri, tēnei pea te tautuku whakamutunga. Āe, anei te pā whakamutunga, he hāmene pea tērā, engari kua kuhu atu ia ki te wāhi riro piro. Āe, kua whai hua anō Ngāti Maniapoto nā te tere o te hiki i te pōro i muri i te tautuku. Haere noa te kai hiki i te pōro ki te wāhi whai piro, kua 8-1 ināianei, kua 8-1. Ā, nā, Rāminga i ngā ringaringa o Te Rarawa, anei, he whakawhitiwhiti ki te taukā te mahi. Heoi, ka huri anō te pōro, ahakoa kāre mātou, kāre i kitea e mātou. Āhua kōtiti te, te anga o te kāmera, e whakapāha i te iwi. Tino pai ngā mahi ārai a te wahine rā, mau ana i te pōtae mā, kāre au e, kāre au te kite i tana nama, tērā pea ko te nama tahi tērā ko Katrina Amelia. Ana. Te haere atu, ahakoa kua haere tua, kua haere rātou ki tua i te wāhi whakawhitiwhiti, anei ētahi kaitākaro hau. Pai tērā mahi whakarite, engari ko tēnei te pā whakamutunga, ā, kāre i whakaritea tētahi nekehanga. Kua kāpō anō tātou. Ahakoa kei te pakipaki ētahi o ngā kaitautoko, kāre i whai piro. Koia anō tērā, nā te tere o te tautuku me te heke kua whai piro anō. I ōrite te nekehanga i muri i te whakawhitiwhiti, ā, kua ōrite anō te hua, Ngāti Maniapoto, 9-1. Ahakoa te nui o te rerekētanga o ngā piro ko te rārawa tonu tērā e puta ihiihi ana ki te whīra, ki te tākaro. Mihi ana ki tērā wairua. Heoi, kua hapa anō. Rā, te take e pēnei nei ngā piro i tēnei wā e hoa man, kia pono te kōrero. Ehara i te mea he tino taea ngā mahi o Ngāti Maniapoto engari kei te pupuri rātou i te pōro, kei te tiaki rātou i te pōro. Ā, ia te wā, ia te wā, kua whakaritea e rātou tētahi nekehanga, ā, ka tīmata anō te kaute. Ka tino uaua mā Te Rarawa te tiaki i tō rātou rārangi piro i tēnei wā, me ono tonu ngā pā, koirā te mea tuarua. Me tūpato ki te kaihiki i te pōro. Tēnei wāhine kua tino tere. Oh. Kua waihangatia ngā nama, kao. Te hoki atu te pōro, kua hoki atu ki waenga. 33, ki te haere ki te taha matau. Heoi, kua tīmata anō. He hāmene, nō reira, kua waimarie a Te Rarawa. Kāre ētahi i hoki atu ki muri i te pōro. Ko te tūmanako ko, kia kotahi anake te whāinga i tēnei kōkiritanga a Te Rarawa kia hapa kore, kia tae atu rātou ki te pā whakamutunga. Kua pai, kua riro i a rātou ngā nama ki tēnei taha. Kua wātea te parirau. Āna! Koirā te hua o te kōkiri hapa kore kua riro i a Te Rarawa. Oh, kua aukatihia, kua kitea kētia e te kaiwawao tētahi raru. Ka aroha hoki. Ki tāku nei titiro i pai ngā mahi a Te Rarawa i taua wā. Heoi, he hāmene anō, he hapa rānei anō kua toko ake. He kanohi ōmiromiro ō ngā kaiwawao. Mihi atu ana ki a rātou, me ā rātou mahi hāpai ana i te kaupapa, te, pā, te whakataetae pā whutupōro Māori mō te tau 2025. Me mihi hoki au Ki ngā kaitautoko ā-pūtea, ā-rauemi hoki, nō Maniapoto e kōkiri ana i te pōro, heoi kua pau ngā pā, nā te pai o ngā mahi ārai a Te Rarawa. Heoi kia hoki atu tātou ki ngā kaitautoko, ki a Bayleys, ki a Polo's Project, otirā ki a Caltex. Me mihi hoki tātou ki Te Taura Whiri i te Reo Māori e whakatairanga ana i ēnei momo kaupapa kia rangona ai te reo Māori i ō koutou kāinga mā te pāpāho mataora nei. Anei a Te Rarawa kua pai ake te kounga o ā rātou tākaro i tēnei i te hāwhe tuarua. Ka pai ake te taha ārai me te kati. Heoi, taka te pōro ki te papa nō reira, anei anō a Maniapoto. Kia mahara tātou i te otinga o te hāwhe tuatahi i whitu ki te tahi te piro. Ā, te rerekētanga mō taku hē o ngā piro. Nō reira, kua pai ake ngā mahi ārai a Te Rarawa i tēnei hāwhe. Arā te kati, a muri i te hiki i te pōro, engari, arā hoki ngā kaiārai o te kapa o Te Rarawa, Ahakoa kua tō te rā pea ki tēnei kēmu ā-toa ā-hinga rānei, kei te whakapau tonu rātou i ō rātou katoa, kei kino kē atu te rerekētanga o ngā piro, nō reira e mihi ana ki tērā wairua ururoa o Te Rarawa, heoi, kua taka whakamua te pōro. Arā te parirau, ka wātea ki te whai piro. Kīhai te parirau o Te Rarawa i whakapono. Ki te tau kā, kāre hoki rāua i kōrero nō reira ko te hua, ko te taraitua-ngahuru o Ngāti Maniapoto. I tēnei hāwhe kua toru ki te kore. Nō reira arā tonu ngā painga. Ngā whanaketanga o ngā mahi ārai o Te Rarawa. Heoi, manohi anō ko tēnei taha o te pōro te raru, kāre i te tino whai piro nā te maha o ngā hapa me ngā hāmene, heoi, me ruku! Kao, ka hoki atu tātou ki waenganui. Te kimikimi noa ētahi o ēnei nekehanga i tēnei wā, heoi, kua hoki anō te pōro ki a Ngāti Maniapoto. E toru ngā miniti kei te toe, heoi he hāmene anō kua karangatia nō reira, te rārawa. E ono ngā pā ki te rārangi whai piro. He aha i ō rātou runga, ringaringa e hunaia ana? Whakaatu mai i tēnei wā. Anei te nekehanga e ana me te kati a te waenga. Heoi, arā kē te kaiārai e whanga ana. Tērā rawa. Kia te rautaki i tēnei wā e kare mā. Kua pau ngā pā a Kari tino tere te hiki i te pōro i muri i te tautuku. Heoi, ai kua pau. He mea nui te hiki wawe i te pōro ā muri i te tautuku whakamutunga. Kei rite pai te rārangi ārai o te kapa e ārai ana i tō rātou rārangi piro. Heoi anō, anei, Ngāti Maniapoto, kāre i te paku pōturi iho. Arā te tāwhana, kua hangaia ētahi nama, kua rua ki te tahi ki te parirau, engari arā te taukaea o te rarawa i aruaru i tana hoa taukaea o Maniapoto. Koirā te pā tuarima, nō reira anei te pā whakamutunga. Kāore au i kite i te paku aha nā te paku aha i māmā ai te, te kōkiri noa atu ki te wāhi whai piro, heoi kua pērā tonu 11 ki te tahi. Te nui ai o ngā piro o Ngāti Maniapoto kei te kite tonu tātou i ngā menemene ki ētahi o ngā mata o te Rarawa, tohu ana i tā rātou anga pai, titiro pai ki te kēmu. Koirā te painga o ēnei momo kaupapa Māori nē, he kauwaka e whakakotahi ai te iwi, e whakakotahi ai te hapū, renarena ana i ngā hononga i waenga i ngā matamata huānga, heoi, koirā te tangi o te pere me te pā whakamutunga kei runga rawa atu a Ngāti Maniapoto i tēnei kēmu 11 ki te tahi. Kei tawhiti rawa te haere. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a, a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. E te iwi nau mai haramai ki tēnei pāhotanga mataora a Whakaata Māori, a Māori Plus ki runga i te pae nei o Tiriata. Whakarewa ana atu i a mātou i a Rotorua i te whīra tuatoru. Tēnei kēmu i ngā kāhu kōrako me kī, te ngā reanga pakeke ki te taha tāne. Neke atu te 40 tau te pakeke, ka tākaro a Tauranga Moana rātou ko Te Rarawa. I a tātou e tatari ana anei ngā ingoa o ngā kaitākaro o Tauranga Moana ko Harley Thomas, ko Tamati Fraser, ko Rangi Matakatea, ko Lee Peina, ko Mikkel Rawiri, ko Daryl Thomas, Stephen Toki, Ngāture Te Whata, Stephen Murray, Anaru Taute, Del Cook, Buster Dixon, Kaz Thompson, Shaun Morrissey, Dini Makiha, Kyle Knox, ā, ko te kaiako o te tīma ko Te Atirau Ohia. Ka huri ināianei ki ngā ingoa o te kapa o Te Rarawa, ko Peter Walters, ko wai atu, ko George Younke, ko Chris Andrews, ko Jamie Nuku, ko Stephen Frinlick, ko James Arlidge, ko Paul Rewha, Noel Edmonds, Hayden Heta, Jason Borland, Jacob Dilworth, Jason Stevens, Shane Tamihana, Jay Farnworth, Paora O'Brien, ko Dash Walters, ko Bobby Rameka, ā, ko Stephen Frinlick hoki te kaiako, otirā te nui o te wheako ki taua kapa. Nō reira, kia ruku atu tātou ki ngā mahi ki te whīra. Ko Tauranga Moana tēnei e mau ana i ō rātou tīhā te kahurangi me te kākāriki, e oma atu ana i te māui ki te matau, ko Te Rarawa tērā e ārai ana i te taha matau ka oma ki te taha māui. Kei te tatari noa tātou ki te tangi o te pere, ā, kei te rērere haere ngā kōrero whakakatakata, ā, tētahi kapa ki tētahi atu. Ka eke ana ki ēnei pakeketanga, ā, koirā te mea nui ko te whakawhanaungatanga. He kauwaka hoki ēnei momo kaupapa e tiaki ai te tinana, te hauora. Nō reira, kei te tatari noa tātou ki te tangi o te pere e tīmata ai te kēmu, ā, kua rangona e ngā kaitākaro. Kua tīmata tēnei kēmu Tauranga Moana e kōkiri ana i te pōro. Koirā te pā tuarua. Anei tuatoru, oh, kua tāwhana te taukā ki tērā atu taha, ki te taha matau. Heoi kua taka whakamua te pōro, anei Te Rarawa me tā rātou kōkiritanga tuatahi o te kēmu. Āe, kāre i tino pai tērā tautuku o te pōro, heoi he hāmene kē kua karangatia e te kaiwawao. Nō reira, anei ngā waewae tapu o Te Rarawa e uru atu ana ki te kēmu. Tino tere tērā tangata nama ono mō te kapa o Te Rarawa, James Arlidge, mō te tēnei whakataetae pakeke. 40 he makaroa ki te parirau matau, ā, kua hopukina. Engari he aha te whakatau? He hāmene, nō reira ka noho tonu te pōro i ngā ringaringa o Te Rarawa. Kāore i kitea ngā tohutohu o ngā ringa o te kaiwawao, heoi, anei a Te Rarawa me ngā nama ki te parirau māui nama 12 mō te kapa o Te Rarawa, ko Jacob Dilworth tērā e riro ana i a ia te piro tuatahi o te kēmu. Nō reira, kotahi ki te kore. I kite tātou katoa i ngā hua ka hua mai i te karapīpiti o ngā hāmene, tino uaua ki te ārai i tō rārangi mō te wā tino roa, te whakautu i ngā pātai e makaina mai ana e te kapa kōkiri. Nō reira, anei, Tauranga Moana e whai ana ki te urupare, makaroa ki te parirau māui, heoi he mahi tonu āna, engari nā te kati me te ruku, Engari he pā kua karangatia, nō reira e mihi atu ana ki te kaiārai rā, i whiu i tana tinana ki te pā i i te parirau rā. 33 engari i taka te pōro i te āpitinga. Nō reira, ka riro anō i a Te Rarawa te pōro ki te hoki atu ki tō rātou ake wāhi mā te pouaka. Koirā te tautuku whakamutunga, anei te pā whakamutunga, heoi kua makaina atu te pōro. He hāmene, kīhai i tōtika te anga o te tinana, nōna e tautuku ana i te pōro, nō reira, he hāmene anō, nō reira ka māmā te whakawhiti i ngā kaitākaro nā te mea kua tū te kēmu. Ka āhei noa te kōkiri ki waenganui, whira koirā te pā tuatahi. Āe, koke atu ana rātou ki te wāhi kākāriki. Kia te rautaki i tēnei wā, 33 me te tāwhana, nama 5. Te Rarawa engari i pāngia ia. He ruku anō ki te pā i te kai pupuri i te pōro, i te kite i te maia, me te ū ki te kaupapa. He ruku anō, kāre e kore ka mamae ngā tinana, engari kīhai ia i hoki atu ki te rārangi piro nō reira ko kotahi te piro ki a Tauranga Moana me te mea hoki kua taurite ngā piro, tahi ki te tahi. Te rongo tātou i ngā wānanga e arotake ana i ngā tirohanga a ngā kaiwawao, e mea ana kei te pupuri rātou i te korowhio, ehara i te mea he maha ngā hāmene, kāore au te tino whakaae ki tēnā. Heoi, nei a Te Rarawa, te tohunga rā, Peter Walters. Oi, kia te whakatau i taua wā. Koirā te mate o te rongonuitanga nē, Peter Walters kei te mōhiotia e te katoa. Nō reira, ka āta tirohia e te marea āna mahi katoa, ka tātāhia ia. Ā, kua orite te whakatau, kāre i pai te tautuku i te pōro. Anei a Te Rarawa e wānanga ana i tā rātou nekehanga whai piro, anei, e 33, kua hoki ki te tohunga rā, ki a Peter Walters. Tōna kaumātua ai, kei te ruku tonu ia ki te rārangi whai piro. Kua 65 tau te pakeke e hoa mā, nō reira, kua āhei ia ki te tākaro i tēnei whakataetae mō te 25 tau te roa. Anei, wānanga ana i tanga whakamua me te maka poto ki raro. He piro anō. A muri te 33, titiro ia ki te taha matau, hoki ia ki te taha māui me te maka ki raro hei ruku ki runga. Nō reira, kua rua ngā piro ki a Te Rarawa, kua puta ō rātou ihu, rua ki te tahi. Kei te tautoko au i ngā kōrero e rērere ana i te pouaka o Tauranga Moana, ā, kīhai ētahi o ngā kaiārai i anga whakamua nō reira ka heke anō te kaute, ka tīmata anō ināianei, anei ngā waenga, 33, me te maka poto engari arā te taukaea, te tautuku tere, me te maka ki te parirau, he try! Kātahi te nekehanga pai ko tēnā, nā te kati a te kaiārai ki te pari, oh, ki te taukaea. I mōhio ngā waenga, i te wātea kau te parirau. Nō reira i tautuku wawe, me te mea hoki kua taurite anō ngā piro, 2 ki te 2. He tino uaua ki te ārai ēnei kōkiritanga ā muri i te whai piro nā te mea ka tīmata ki te weherua. Anei Te Rarawa e whai ana ki te urupare ā māmā noa iho. Te maka roa ki te parirau nama 12 ko Jacob Dilworth anō tērā, tana tarai tuarua i tēnei kēmu, kua 3-2. Kua āhua tauutuutu te hanga o tēnei kēmu tae rawa atu ki tēnei wā e hoa mā. Nei, Te Rarawa, whai nei ki te urupare. Anei te taukaea. Makamaka ana i te pōro. Taka whakamua te pōro nōna e tautuku ana i te pōro nō reira. Anei, Te Rarawa, ka hoki atu ki tō rātou pouaka, e kuhu mai ai ētahi kaitākaro anō ki te kēmu. A muri i tērā pakanga pakupaku. Anei te pā whakamutunga. Anei ngā nama ki te parirau. Ai, kua hopukina anō te pōro e wai atu e Jacob Dilworth. Kao, kei te hē au. He hāmene kē. Te āhua nei he maka i muri i te pā, nō reira, ka tīmata anō te kaute ka huri ki a Tauranga Moana. Hoki mai ana tētahi ope hau ki te kēmu. Anei te pā whakamutunga o tēnei kōkiritanga. Kua maka atu ki te taukaea, kua wātea te parirau, ā, kua taurite anō ngā piro 3-3 nā te pai o tā rātou rautaki whakawhitiwhiti, te heke whakamuri, te oma whakamuri a Te Rarawa, ā, i wātea tērā taha māui o te whīra hei wāhi kōkiri mō Tauranga Moana. Kua 3-3 ināianei, anei anō a Te Rarawa, i a te wā me kī, kua tīmata rātou i tā rātou kōkiri i te rārangi haurua, oh, kua whai hua rātou, nō reira, taihoa tātou ka, ki, ka kite, taro ake nei. Anei a Peter Walters, kīhai i kati, kīhai tōna hoa i kati, nō reira kāre i te tino mahi tahi. Heoi, Tauranga Moana, ko tā rātou e tūmanako nei, ka tārua te pai, te kounga o tā rātou whakawhitiwhiti, katahi anō ka kitea e tātou. Anei. Anei te taukaea, e oma atu ana i te ana, heoi, kua rite a te, te Rarawa ki te ārai i ngā mea katoa, ā, kua pau ngā pā, ā, me te hāmene ka tika hoki, nā te mea i te pupuri ia i te pōro. Te Rarawa, anei, e tīmata ana tā rātou kōkiri ki tētahi wāhi pai, ki te wāhi kōwhai me kī, engari kua uru tonu atu rātou ki te wāhi kākāriki. E ai ki a Tauranga Moana tokowhitu ngā kaitākaro ki te whīra i tēnei wā. Heoi, kāre i kitea mehemea e kōrero pono tērā, kāre i kitea. Anei pea te pā whakamutunga ki taku mōhio, me te kati tōmuri. Heoi, tino pai ngā mahi ārai a Tauranga Moana, he kēmu pai kei te haere e hoa mā. E toru ngā meneti me kī, e toe ana. tēnei i te hāwhe tuatahi o tēnei kēmu, i te whakataetae tāne pakeke ake i te 40 tau te pakeke. Ko tēnei te tautuku whakamutunga. Nō reira, ka wawe te hiki i te pōro. Ai, ka kuhu atu. Te taukaea, kua wātea te parirau, engari i reira. I reira kē a Jacob Dilworth ki taku nei mōhio ki te aukati. I tērā nekehanga, pai āna mahi ārai taua wā. Kei te kite tātou, i a ia e hīkoi ana, tērā pea kei te mamae ngā waewae me pērā ka tika i te rangi tuarua o te tātāwhāinga nei. Ā, kāre i tōtika te anga o te tinana i taua wā, nō reira he hāmene kua karangatia. Anei Tauranga Moana e whai ana ki te eke ki tua atu i te tauritenga nei, 3 ki te 3. Me tino pai ngā mahi a Te Rarawa ki te aukati i ēnei nekehanga me te ruku ki raro. Ki taku nei titiro, kīhai rātou i hoki atu ki te rārangi, ā, kei te tika taku titiro nō reira. Kua whā ki te toru, Tauranga Moana kua puta ō rātou ihu ki mua. Ahakoa i paku pai ake a Te Rarawa i te tīmatanga o te kēmu, kua huri te tai i tēnei wā, kotahi anake te miniti kei te toi. Ka rēkore ka nui ngā wānanga a ngā tīma e rua i te wā whakatā, me pērā ka tika hoki nā te pai o tēnei kēmu. Ko tēnei, ko, kotahi anake te piro te rerekētanga nui, te kēmu. Kua kotahi, kua taurite, kua kotahi, kua taurite! Kua taurite anō, whā ki te whā. Tērā pea pea nge ko tēnei te kōkiri whakamutunga, āe. Kua tangi te pere, kua oti te hāwhe tuatahi o tēnei kēmu mīharo rawa atu whā ki te whā. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Inā te pai te kaunga o tēnei kēmu. Ko reira nei mai hoki mai ki te hāwhe tuarua. Tēnei kēmu, kua whā ki te whā, a muri te hāwhe tuatahi. Anei a Te Rarawa, e whai ana ki te hoki atu ki runga. Ā, kei te kite tātou i te tohungatanga o tērā tangata o Peter Walters ki te tō mai i te hāmene, i te tū noa ia, anō nei he maunu, i kite ia, kāre i te anga whakamua ngā kaiārai, nō reira ka heke te kaute. Hāmene anō. Nā te pā tuatahi, nā te hekenga iho o te kaute. Kei te tohutohu te tangata nei, i ana hoa tākaro. Engari, ko tāku e kite nei he āhua maumau noa ētahi o ēnei pā. Taihoa tātou ka kite i ngā hua, i ngā hua kore rānei. Te 33. Ka te whakatau a te kaiwawao, he pā. Nō reira, anei a Tauranga Moana me tā rātou kōkiri tuatahi. Tērā rawa. Koirā tētahi o ō rātou tino pānga i te kēmu tuatahi. Ko tā rātou whakawhitiwhiti mā te pouaka. Anei anō rātou e pērā ana. Ū, ahakoa te paru hutihuti o ngā waewae, te tū mataara, a Tauranga Moana, Ka motakuhea a Te Rarawa ki te ārai i ērā nekehanga, ā, he hāmene anō, kua whā ngā hāmene i ngā mīniti e rua ki te tīmata i te hāwhe tuarua nei. Heoi anō, ko Te Rarawa anō tēnei e whai ana i tā rātou tarai tuarima. Ke. Kua tino pai ngā mahi ārai a ngā kapa e rua. Tīmata. Tēnei hāwhe tuarua, nō reira. Ko te kukume i ngā kapa e, ko te kukume ngā kapa e rua i te taura. Anei te pā whakamutunga, maka ana ki te taukaea, kāre i rite te taha matau, te rārangi ārai o Te Rarawa nō reira, tino nui te āputa rā. Kua piki ake a Tauranga Moana kei runga, rima ki te whā. Kare kore. Kei te rērere haere ngā mihimihi i waenga i tērā ope. Whai i taua tarai tuarima. Heoi, ia te wā te āhua nei kua urupare a Te Rarawa ki te whakataurite i ngā piro. He hāmene anō kua karangatia e te kaiwawao. Heoi, arā ētahi nama, 2 ki te tahi. Tino pai ngā mahi ārai a te nama. 23 mō Tauranga Moana, te parirau rā, ahakoa i rua ki te tahi, i āhei ia ki te patu i te pōro, āna, ka heke ngā kaute ki te kore, engari e pā ki tērā i te try, nō reira. Oh, kua hinga tētahi o ngā kaiārai. Tērā pea kei te whakawhiti kōrerorero whakataetae me kī, ētahi o ngā kaitākaro. Anei anō, Peter Walters, oh! Heoi, ahakoa te haukoti o te pōro he hāmene anō kua karangatia. Me te makaina ērā kōrero anō nei he hoa rāua. Kei te wānanga rātou i te aha. Taro ake nei ka kite pea tātou. Heoi, tino pai ngā mahi ārai, ngā mahi mahi tahi a Tauranga Moana me te maka whakaari. Kīhai i hokona i te kaiārai. Kua tata pau ngā pā, anei te tautuku whakamutunga, kao. Oh, kua taka whakamua te pōro. He hāmene anō. Kua hia kē ngā hāmene. Ā, kei te rere ngā kōrero hahani ki ngā kaiwawao. Me kaua e pērā e hoa mā. Mei kore ake rātou e tū nei tā tātou nei kaupapa. Me ngā wāngā 33. Te hoki whakamuri engari kua heke anō ka tīmata anō te kaute. Ko te wā tuawhā pea. Kua tata rua miniti kua whakapaua i tēnei taha o te whīra nā te maha o ngā hāmene. Ā, kua whai hua a Te Rarawa i muri i te 33 me te tepe whakamuri mai te taha māui ki te taha mātau, maka poto ai, kua rima ki te rima. Tino uaua ki te pupuri ki ngā mātāpono ārai, mehemea ka ārai koe mō te rua miniti me kī, ka pau te hau, ka taumaha ngā waewae, ka mimiti iho te kaha o te kōrero tahi, nō reira, ka whai piro a Te Rarawa, ka taurite anō te kēmu. Anei te taukae e whakawhitiwhiti ana i ngā tahataha. Heoi, he hāmene ki tēnei taha, i tēnei wā. Nei, ko te 13, haere ki te taha māui, engari, kai te mataara, ngā kaiārai katoa, o Tauranga Moana, heoi, he hāmene anō. I te wātea te parirau ki te taha matau, engari he maka tino roa tērā. I runga i tērā mōhio, i kati te parirau māui, Te Rarawa, anei, maka poto! Kīhai te taukaea i kati nō reira i tino nui te āputa rā. Te mea hoki kua puta anō ngā ihu o Tauranga Moana, ono ki te rima. Kua tae tātou ki ngā meneti e rima. Ki te whakakapi, ki te whakatepe i tēnei kēmu tino pai rawa atu, tētahi o ngā kēmu pai katoa kua kitea e au i ngā rangi e rua kua taha atu nei. atu, hāmene mai, koirā te kōrero i tēnei wāhanga tuarua o te kēmu. Ka rite tino tere te te haere o Te Rarawa engari kei te whai hua tonu rātou i a rātou e wero ana i te rārangi whai piro. Anō nei kei te tātari noa rātou i te rārangi ārai. Ka whakatau ai i te whakatau e tika ana ono ki te ono. Kia te whakatau a te kaiwawao, kao he hāmene kē. Nō reira, o he maka whakamua rānei, anei a Tauranga Moana e whai ana i tā rātou piro tuawhitu. Ki te pērā, ka noho ko tērā te rerekētanga nui katoa o tēnei kēmu. Kei te kaihiki i te pōro, ka riro ki te wāhi whaipiro, engari, kei reira tonu ngā kaiārai ki te tiaki i tō rātou wāhi whaipiro. Kāore e kore he waewae taumaha. Tākaro ana i tēnei wā, nō reira anei ētahi kaitākaro anō e hoki mai ana ki te whīra. I ngā mēneti nui. Te rere ngā wānanga i te pouaka nei o Tauranga Moana. He hāmene anō, nō reira ka riro i a Te, Te Rarawa te pōro ki tētahi wāhi tino pai i tō rātou ake haurua. Heoi, ka hoki tonu ētahi ki te pae. Kia mōhio hoki tātou e te iwi, ko te toa o tēnei kēmu ka kuhu atu ki te kēmu whakaihu waka, nō reira ai he kēmu whiringa whāiti tēnei. Nā whai anō e pēnei ana te pai o te tākaro. Tērā ringaringa kua hīkina anō te ringa o Te Kaiwawao. Anei, tērā rawa, whai ana ki te whakataurite i ngā piro, engari he hāmene anō. Te āhua nei kei te tōai noa au i aku kōrero e hoa mā mō taku hē, engari tē taea e au te pēhea, kei te kōrero noa au i tāku e kite nei. Tērā rawa, ngā waewae parahutihuti, engari, Kai te ārai a Tauranga Moana i tō rātou rārangi, kei te rongo tātou i tō rātou hiahia ki te kuhu atu ki te kēmu matua. Whiua noatia te pōro ki a Tauranga Moana nō reira. Ai, kei te pōtiri iho Te ārai o Tauranga Moana i tēnei wā. I te meneti whakamutunga o te kēmu, he kati kua whati i te rārangi, ā, koirā te tarai tuawhitu. Kua riro i a Tauranga Moana i te meneti whakamutunga o te kēmu. Nā whai anō e pērā ana te kaha o tana hūrō, kua whitu ki te rima ināianei, tērā pea ko tērā te otinga o te kēmu. Kei te tatari noa rātou ki te tangi o te pere o te pūoho. Tērā rawa me tūmataroa te hanga o ngā mahi ināianei. Ā, kua āhua pērā te tīmatanga o tā rātou kōkiri, engari nā te ruku i pā te kaiārai i a ia. Arā te tangi o te pere, ka kuhu atu a Tauranga Moana ki te kēmu nui o te whakataetae o tō rātou reanga. Ko Tauranga Moana ngā toa o tēnei kēmu, 7-5. Kātahi te kēmu pai ko tērā e hoa mā nō reira kei tawhiti te haere. Ahakoa te pai o te wairua whakataetae, kei te tuku atu rātou i ngā mihimihi. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, 193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. for, so like this. Short loss. Short fall down. Go reset! Reset! Get up, make it! Get in early, get in early, get in early! Good boy, Billy! Here we are! Got a good left up. Take it, Buster. Go here, work up! Yeah! Just push in. We just need a fly. We need a fly. Yep. Tiger, get in! Keep going, boys. Keep going, boys. Play defense, brothers. Strong, strong, Yanni, strong, Yanni, strong, right Yanni. Under, right under, right under. Come on, Jan, strong. Go, John. Oh! All right, next ball. Okay, let's get just a foul. So just make it and straight on. The foul go offensive. Just spin it quick. I'll drive. I'll spin it. Get on the ball. Next floor, get ready. That's a man him. Wait, don't say it. Connor's on board, don't say it. Man is out. Good boy, Carlos. Go, I'll get next. Hold, hold, hold numbers. Go now, go now. Hey, hold, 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 boys, hold, boys. Too many. Get ready, blue. Hold, good boy. Too many. We've got to wait now. We had 7 on. We have to wait. We've got to wait till the shot clock. It's 14. Yeah, come. Give me a lecture. Same middle, Drive on there, same guy, okay? 3-3 scoop. They're using the ball, eh? So we can't go for ones. Yeah, gotta get up there behind you. Give me no, give me on that ring. Go there. Pull him this way. Yeah, let me go. Yeah, I'll drop down. One more. Okay, okay. Take far side. Here we are. Easy, easy. Easy. We need to tidy up. There's 3 links in there. Go, Carl! Kay, push on! Kay, push on! Joe, come out! I'll latch. I said, if Tanner's on board, don't read. Back yourself. He's a young cunt. Sit for it. Go for blue. Holly, have a crack. Scoop, fast side pass it. Hold it, hold it. Someone give me a chance. Wait, wait, wait. Hey! Carlos, give me a try. Yes! Let's go! Give the noise up, boys. Just pump them up. Well done! That's all we need. One! One go! One go! Two go! Give it a noise up, eh? Let's pump them up. He's ill or else. Pick it up there. It's good. High! What's our score? 5-1? Big man, big man. Let's fucking pick it up. Yeah, yeah. Let's just get some points on the board. So we know how to pass the ball back and forth. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. from All good. Go, go, get, go, go. You're going to win the $250 to spend in store at Bunnings Warehouse. Richard Lee King and Hinemoa Saxton are our two social media winners, $250 from Bunnings going their way. So, Hinemoa, you make your way to Twitter Control when you get a chance. Congratulations to our two winners of the Bunnings competition. All they need to do is tell us what they were both looking forward to about Māori Touch. Good hold, Josh. Won themselves a $250 Bunnings voucher. Congratulations, Koroa. We'll see you up at Tournament Control very shortly, hopefully. Just drive, just drive, just drive, just drive. Just drive. Go, boys, go, boys. Big lad, chuck in middle. Sorry, you go six on, you go six. Good set, good set. Yep. Easy. Down, down, nice move. Nice move. Ready, nuts, ready, nuts. Let's go. Yeah. It was right, though, that wing was cut on the side. That's good. Yep. Let's go, let's go. Clear out, all right. Boys, just target this winger. Target this winger, bro, yeah. Work you! Early! Just go. Good boy, Carlos. Good boy, Carlos. Good boy. So we need. Stay in the grind now. Stay in the grind. Let's complete some sets. Yes. Yes. Offside. Ah. Oh, maybe now, D. Get the quick, the close middle. Give the back. Give the ball back to the dumper. Bounce out. Took it bounce. Who's ready to come with me? Roy, get that, Gee, I'll get you far side. Yep. Get this close middle. Carlos, get our left hand, top my hold. On the blues, get the close middle straight left. I'm going to give it 2 feet back to you. Back. Are we on the out? Yeah. In case if he's outside him, you just stay on the out on the far side for the 3 on 2. Otherwise, go, blues, I'll bounce out. Go! Man on, man on! Never, Tana, never! Left to the right! To the left, Luke! Beautiful, Justin. Beautiful, Justin. In there, just the one, okay? And it's easy fix. Easy fix. Pump, you too. Do it. Big one, good. I'll check the far middle. I'll check the far middle. I'll check the far middle. Yanni, get it later and get in the go choppers actually. Good lift, Ray Ray. Let's go, Ray. Turn around, bro. Quickie! Jay's on the ball. Get a 3-3, scoop out, step back, short wrap. So 3-3, scoop it out, step back, short wrap. Oh, yeah. The lecture come on the sweep early release back to dummy half, okay? Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. What we'll do, you only have to have 3 men and 3 women on all the time. Always have to. One more, one more, one more. One more. 10. We got our next 3. Nice. Get up, get up, get up, go roll. Get up, get up. Yeah, right, yeah, right, yeah, right. Yeah, good left. Yeah, there's one. There's one man, go, one male. One, one, one. Come, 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 come. Another one in, another one in. Go, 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 go. Change this four, here we go. Here's last, coming, last, coming, go. Go, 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 go. Yeah, yeah, yeah. Where's our next set? Next set. Hey, pull sides up. ki tēnei kēmu o te wātea pea te parirau matau. Tana hoa i waenganui engari. Te mataara te rārangi ārai o Te Matau a Māui. A kua mau o whai te parirau ki te hau ki koti i te pōro tērā pea ko te painga kē atu kia waeroa noa. Nō reira, ka tīmata anō ngā pā. Hei te pā tuatahi. Whakawhiti ki te taukaha te mahi. Heoi, hāngā nama ki tērā taha o te whīra. He āhua kōpā rawa te hanga. Engari he maha tonu ngā pā kei te toi. Anei, ha, kōkiri kē ana ki te taha māui. Ā, kua ngaro i a, kua ngaro anō i a mātou te pōro. Tā mātou hē. Oh, arā anō te haukoti, engari kua hopukina i tēnei wā. Nō reira, te matau a Māui, ahakoa te wero o te rārangi ārai, Ū, i tata haukotihia te pōro i taua wā. Pā tuatoru. Nei te tautuku whakamutunga e whai ake nei. Nō reira, ko tēnei te pā whakamutunga, heoi kua mataara kē te rārangi marae o Maniapoto, nō reira kua whai hua kē rātou. Nā te take me āta kaute i ngā pā. Kōrero ki a Maniapoto ināianei. Tātou e mātakitaki ana e tika ana kia pānuitia te rārangi ingoa. Ka tīmata ki Te Matau a Māui, ko Char Wilkins, ko Riley Cooper, ko Dallas Fraser, ko Nui Bartlett, ko Anaru Bartlett, ko Jamie Waanga, ko Sarah Corbett, ko Dan Waanga, ko Jared Cutter, ko Marshall McLeod, Candice Timms, Colin Hokianga, Wade Brunston, me Jim Judah Bartlett hoki. Anei rātou e whai ana ki te piro tuatahi o tō rātou tīma. Huri inānei ki ngā ingoa kapa o Ngāti Maniapoto, Bevan Brown, Stanlyn Nico, Josie Murahi, Rowan Paul, Te Iriiringa Middleton, Harley Randall, Monty Aho, Tony Morgan, Michael Walker, Dominic Paul, Chance Tauroa Taitoko, Angelina Ngauma, Jason Turner, Namu Puru, Sonia Rua, ā, ko te kaiako o tēnei kapa, ko Tony Morgan anō. Ka tino ita, ka tino mahi tahi ngā kapa e rua nei ki te ārai i ngā miniti e ono me kī kua taha atu, heoi, kua wātea te parirau, ahakoa kāre i kitea e mātou he piro anō tēnei rārangi matau, te parirau matau, te wāhi ka āhua kua ka, kāpō mātou, nō reira e tuku ana i ngā whakapāho. Maniapoto kei te tipu aere. Te āputa te rerekētanga o ngā piro i tēnei wā, kua toru ki te kore. Nei te tau kai e whakawhiti ana i te taha māui ki te taha matau. Heoi, kua mataara. A Maniapoto, oh, ko take a Te Matau a Māui tēnei wā. No, we're here, we're here, we're here. Haere Matau a Māui ki te pouaka. Mai ai ngā waewae, kua whakangā, kua whakahā hoki. Ki mai ana ki te kēmu, ki te kōkiri, ki te wero atu i te rārangi ārai o Maniapoto. Nei te taukae, whakawhiti ana tērā atu taha, ā, kua wātea kau te parirau mā ngā ringa mā te mahi tahi e māmā ake ai ngā mahi, 4-0. Tino pupuri te mauri o tēnei kēmu. I tēnei wā e Te Matau a Māui. Kāre kore, ki te hiahia tonu a Maniapoto ki te ora i tēnei kēmu, ahakoa ko tēnei noa te hāwhe tuatahi. Me whai rātou i te piro e whai ake nei. He āputa nui te 5-0 nō reira. He aha e hunaia ana e ō rātou ringa i tēnei wā, anei, Ngāti Maniapoto e hoki ana ki waenga. Me te katia te tērā atu waenga mō Takihe. Hey, back door, back door, back there! Anei, te whakawhiti, me te maka ki te kati, heoi. Māmā te kōkiri whakamua i nāianei mō te kapa Te Matau a Māui. Kei te kitea te taumaha o ngā waewae, te taumaha hoki, te whai hā. Ngāti Maniapoto nā te nui o ā rātou mahi ārai. Uaua kē atu, rā te kati. A te tau kai, heoi he maka whakamua. Te āhua nei, ai. Reira kua hoki anō ki a Maniapoto. E haramai ana ki te pouaka i tēnei wā. Two coming fast, boys, two coming fast. One. Another one, three, one, two, three. E hāmene anō, reira, he āwhina nui tērā ki te taha o Maniapoto. Pai tērā kawe i te pōro, kawe whakamua nei. Pakari nei te hanga o tērā kaitākaro i waenganui mō te kapa o Maniapoto. He taka whakamua, he pana whakamua me kī. Kua karangatia i te kaiwawao, nō reira, nei anō, Matau a Māui, i ēnei ngā miniti whakamutunga, te hāwhe tuatahi, kāore e kore ko rātou kei runga i tēnei wā, engari kei te hiakai tonu rātou, ai ngā mahi ārai a te taukaea rā, te aukati, ā, ki te whai hoki i tētahi hāmene, nō reira, whai anō rātou i te pōro, te kawe atu ki tērā atu taha o te whīra, te whai hoki i tā rātou, ai, kei te tika tērā whakatau a te kaiwawao nōna e tautuku ana i te pōro, taku, taka whakamua hoki te pōro. Hei, Te Matau a Māui, Te Makaroa ki te parirau. Auare ake, ma reira. Kao! He taraia anō kua karangatia e te kaiwawao i tērā kōkona kāpō nō reira ko ngā piro. I te otinga o te hāwhe tuatahi 5-0. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kei te hoki mai ngā tīma ki waenganui i te whīra ki te tīmata i te hāwhe tuarua o tēnei kēmu. I te hāwhe tuatahi, ko te matau a Māui, tēnā e whakaatu mai ana i ō rātou pukenga huhua. I te mea hoki e pēnei ana te noho o ngā piro i tēnei wā 5-0, heoi, Kei te kite hoki tātou i ngā pūkenga o Ngāti Maniapoto tērā pea ka whakaatuhia anō, ka pai ake hoki rātou i tēnei te hāwhe tuarua. Anei rātou i tēnei wā e wero atu ana i te rārangi whai piro. E hoki atu ana ki te taha māui. Engari, tino pai ngā mahi ārai a te taha māui nei o te rārangi o Te Matau a Māui. One push, one push. Te Matau a Māui anō tēnei tino pai. Tīmatanga o te hāwhe tuatahi e whai nei ki te tārua i tērā pai. Heoi, kua rite Te Matau a Māui ki te hiki te mānuka i tēnei wā, ā, kua riro i a rātou te pōro. Ka tātou ki te poupoutanga o te rangi tuarua, nō reira, kāore kore e maha ngā tinana e tākaro ana i tēnei wā e kawe ana i ngā mamae, i ngā māru. Whai anō, kei te kite tātou i ngā hapa, te hau haere o te hau, me pēhea e kore ai? Heoi anō, Te Matau a Māui matua tēnei hāwhe kāre kore kia hapa kore. Kau e tuki noa i te pōro ki te Maniapoto i ngā wāhi pai o te whira, heoi, tupu hoki. Te rahinga o rātou piroa kua pērā i tēnā wā. So, te ono, te kore ināianei. Ngāti Maniapoto. Tākaro tonu i runga i te wairua harikoa. Koa te nui. Ngā piro i tēnei wā. Get up, Dom! Get up! He's in front of you! Get up, Dom! Get up! Kia hua nei ko te matau a Māui tētahi o ngā tino tīma. Kāre e kore, ko rātou pea te tīma kei te tihi o ngā ngutu. Ā, mō ngā tīma pai katoa i tēnei reanga, mehemea e pēnei ana te pai o tā rātou tākaro i te whiringa whāiti, ko wai ka tū hei hoariri pai mō rātou. Heoi, ko Maniapoto tēnei, e uiui ana i ētahi pātai. Heoi, kei te āhua pōturi rawa te haere, 33. Kao, kāre ia i maka i te pōro. Pupuri tonu te kahiki i te pōro me te mea hoki, hoki te pōro i te matau a Māui. Hei te 10 meneti ki te rua karaka ka pāhoti, ka pāho atu ngā whiringa whāiti i te whakataetae tāne. Ki te whīra tuatahi ka tākaro a Wairere ki a Tūwharetoa, ā, ki te whīra tuarua ka tākaro a Ngāti Hine ki a Ngāti Porou. Koirā te, koirā ngā tīma e whā. Whakataetae tāne kua kuhu atu ki ngā whiringa whāiti. Heoi, ko Te Matau a Māui e whai ana i tā rātou tarai tuawhitu. Kua i te whakaaro au ka maka ki te parirau Māui, heoi, maka poto kē, ka taka te pōro ki te papa. This is come, this is come. We've only got one Tonu i ngā tiaki wairua pai. Atu i ngā hoa tākaro e noho ana i te pouaka. Heoi, ka pau ngā pā. Pērā rawa ana te pai, ngā mahi ārai i Te Matau a Māui. Tino pai ngā pūkenga tūāpapa me kī. Te Matau a Māui, kōkiri atu, kōkiri mai, kei te pupuri rātou i te pōro. Kāre rātou i te maumau i ngā pā, atu i te pā whakamutunga, whakamutunga pēnei, ā, te āhua nei, pai ngā mahi ārai a Maniapoto. Kēmu e whai ake nei tēnei whira i te whira tuatoru. He kēmu te whakataetae kōhine heke atu, o heke iho i te 18 tau te pakeke ko Te Arawa ka tākaro ki a Maniapoto anō. Mō te tūnga tuatoru. Nō reira, me kaua e tawhiti rawa te haere o Mōmā. Te Matau a Māui, ka tae anō rātou ki te wāhi kākāriki. Kua wātea te parirau engari kāre i tutuki i tērā pāhi. Kāre i tae atu ki te parirau rā. Heoi anō, kāre rātou e tino māharahara, he pai mō ā rātou mahi ārai. Ka whakapā noa Ngāti Maniapoto. Nō reira, ko te mea nui ki Te Matau a Māui tēnei wā, ko te pou haere o te wā, mehemea ka tāpiri tonu ki ētahi piro, ko te painga kē atu tērā. Wātea ngā o Parirau. Heoi, anō kei te haere nō reira, kāre i te maumau i te pōro. Whakaako anō tātou e hoa mā. Ki ā mātou whakapāha nui. Nei te taukae whakawhiti mai ana ki te Nice, Tony! taha Māui, heoi. Got Tones! Kua tau te pōro ki raro. Te whakatau a te kaiwawao. Numbers, numbers, cut out. Kāre i patua, nō reira, anei a Maniapoto, koa te roa o ā rātou mahi ārai. Tutuki i tērā ope ngā mahi. Sorry, our beast. Woo! My bad, Al. Tēnei te pā whakamutunga. I a rātou ngā nama ki tērā taha, heoi. Kāre i piri te pōro ki ngā ringa. Yeah, touch pass! Kua wātea, kua turakina te rārangi ārai, ā, e ai ki te kaiwawao, kāre ia i pāngia nō reira. He tarai i tawhiti i taua wā. 7-0. Mehemea i kiko koe, i mahue i a koe te whatinga o te rārangi ārai. Heoi, Te Matau a Māui, i whai piro anō rātou. back, get back, get back. Bounce it, bounce it, bounce it. Open. Two more, two more, two more. Oh, shit. Tēnei mahinga, kai pupuri te pōro i taua wā. Reira i māmā ngā mahi ārai o ngā matau a Māui. Mark! Way to get off. Now this one. Kua tata hapa kore i tēnei wairua tuarua. O ngā matau a Māui. Engari kore kei te tino harikoa rātou te Lock in, lock āhua in, o lock tā in. rātou Tony, tākaro. move in, Tony. It's all right. Nice one. Free my leg. Nice have a game, have a game, D. Have a game next set. Chase the key. Fucking chase the key. Yeah, I'm going to probably go in and drop it. Oh, thanks. Get, get, get in, get in, get in, get in. Nice, Tony. Ngā matau a Māui kei te tino kēmu kāre anō. Kei oti tā rātou tākaro i tēnei kēmu. Hei koha e tātou ki tēnei. Wātea te parirau, arā, ngā nama, te whakatau a te kaiwawao. E pā, mā ngā mahi, kao, me te hē. Ai, puta ki hē, ao. Engari, kitea ngā mahi ā ringa te kaiwawao. Tati noa rātou ki te paunga o te wā. Arā, whitu ki te kore, koinei te pā whakamutunga, me makamaka noa i te pōro i nāianei. Ki wanoatia, ki wīwī, ki wāwā, tākaro tonu, Ngāti Maniapoto. Koirā te painga o ēnei whakataetae arā ko te wairua. Engari, te matau a Māui te tino pai i tēnei rangi, ā, kua kuhu atu rātou ki te kēmu nui tai oreore o tō rātou reanga, whitu ki te kore. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Taylin Quinn, ka Marie Walters, Nevaeh Mathewson, Tyler Whitiora Te Uira, ko Nevaeh Rapena. Kaiako o te kapa o Maniapoto ko Venetia Morgan, ko ngā kaiwhakahaere ko Jane Mathewson rāua ko Tony Morgan, ā, kua tīmata tā tātou kēmu. Ko Maniapoto tēnei, e pupuri ana i te pōro, e oma ana i te taha māui ki te taha matau o te mata. Ā, ko Te Arawa tēnā, e oma ana i te taha matau ki te taha māui i ō rātou tī he whero me te pango. He uaua i ētahi wā ki te whakakī i te mauri. Heoi, koirā te piro tuatahi o te kēmu kua riro i a Maniapoto. Me kī au, he uaua i ētahi wā ki te whakakipakipa i tō tīma mō ēnei momo kēmu mō te tūranga tuatoru. Mehemea katahi anō koe ka hinga i tētahi kēmu i te whiringa whāiti, heoi, kei te whakahē mai a Ngāti Maniapoto i aua kōrero. Kei Te Arawa me tā rātou kōkiri tuatahi i te pōro. E whai nei ki te taurite i te piro, te piro mā te tāwhana, te whiuwhiu noa i te pōro ināianei. Heoi, arā te tautuku whakamutunga, anei te pā whakamutunga. Good girl, Taylor! Heoi, pai ngā mahi ārai a Ngāti Maniapoto i taua wā i muri i tā rātou whai piro. Koirā ngā moroiti i te kēmu. I tō ārai ā muri i tō whai piro. Anei te kaihiki i te pōro, kei a rātou ngā nama. Pēnei au i patua te pōro e tētahi o ngā kaitākaro o Te Arawa, engari he kāpō au te āhua nei. Nō reira kua hoki anō te pōro ki te kapa o Te Arawa. Ā, kua hoki rātou ki te pouaka. Tautuku whakamutunga. Ka wātea pea te parirau, heoi, ka te whakatau, ka huri te pōro. Nei anō a Maniapoto. Whakariterite ana tō rātou ope hau ka hoki atu ki te kēmu. Nei te pā whakamutunga e hoa mā. Oi, kua pai anō ngā mahi ārai te āhua nei. Tuku au i aku whakapāha e te iwi kua āhua kāpō i ētahi wā tērā kokona o te whīra. Pai anō ngā mahi ārai a Maniapoto me te pau ngā pā ki tēnei taha o te whīra. Nei te pā whakamutunga. One more. Yes. Tino pai anō Stop good, ngā stop mahi well. ārai a Ngāti Maniapoto. Kāre rātou i te māngere i tēnei kēmu kei te hiahia rātou ki te whakaoti i tā rātou whakataetae ki tētahi toa anō. Maniapoto, 13, te hoki ki te taha matau, kei a rātou ngā nama ki ana te whakatau, e ai ki ngā hurō, he tarae anō kua riro i a Ngāti Maniapoto, te tarae tarai tuarua o te kēmu. Nō reira kua 2-0. Slow it down, okay? Who's that up close? Are you videoing? We are. No. Oi. You're gonna reach out to 53. 50, then, running. Atawhai, what do you want? Who's there? Who's back? Te anō tātou i ngā pēpi ngā ārai o Ngāti Maniapoto. Tino wero nei i te kōkiri a Te Arawa. Rātou e whai te kaupapa. Maha ngā hapa, te whai hoki o ngā kawe whakamua pēnā. Heoi, nā taku kōrero pea, i hapa ai rātou i taua wā. Get up, get up. Whakina tētahi o ngā kaitākaro. Reira ka uaua pea tā rātou whai piro. Engari kei te hurō, he tarai anō kua mahue i a mātou te whānau. Ā mātou whakapāha nui, heoi ko te mea nui, te whai piro a Te Arawa i tēnei wā, kua 2-1. Unintentionally. That wasn't hard. Tima Maniapoto, kia hata rātou. Ka iti. Nei, mā ngā nama, mā ngā ringa. Heoi, kua taka whakamua te kōro. Eyes up, Tessa! Get out, Tessa! Get out! Aroha mai te whānau. Tessa, drop! Yeah, that's yours! Nei, ko hoki mai e Te Arawa te kēmu. Te piki ake te ngao. Tarima nei, kua hoki ora mai a Te Arawa ki tēnei kēmu. Nei, 33 haere ki te taha matau, engari kua pai ngā mahi ārai. Pai te ruku, engari kei reira kē, kora kē ngā kai ārai. Kōtiti anō tā mātou anga. Ā, he try anō kua mahue atu. Ngāti Maniapoto, toru ki te Big toru. defense, girls. Stay connected. Who's next? Who's gonna work? Nei, Te Arawa. Ngā whakamutunga. Ki te papa nō reira. Ka haere mai a Maniapoto. Ki te tata i te kāmera. Whakawhitiwhiti i ngā kaitākaro. Tau tātou ki te rēwhi me kī o te hāwhe tuatahi nō reira. Tīmata. Taumaha haere o ngā waewae. Ahakoa te rangatahi o ēnei kōtiro, 18 tau heke iho rānei, ngā pakeke, ko ngā kōhine me kī katoa. Ngā miniti a Te Arawa. Nō reira ka tīmata anō ngā kaute ināianei. He aha te whakatau? Aha anō. Tērā pea me āta whakariterite i tētahi nekehanga. Anei, te tāwhana ki te taha matau, hei aha tērā? Titiro kē ia ki te taha Māui. Engari i pai te kite i tētahi nekehanga i āta whakaritea e ngā kaitākaro i waenganui. Kitea kau te parirau matau nei. Heoi i tēnei taumata o te kēmu i ētahi wā he uaua ake ki te whiu i tērā makaroa, te ringa māui, tēnei parirau matau nei. Maka whakaari anō a kua whati te rārangi ārai, i kimihia e ia tōna hoa, ā, he piro anō. Tērā maka whakaari, kei te kite tātou i ngā hua ka puta mai i te mau te pōro ki ngā ringaringa e rua, nō reira kua 4-3, Te Arawa anō, kua puta anō ngā ihu o te hau kāinga i tēnei kēmu. Hei anō a Maniapoto. Ko rātou a Ikakariki, 33 engari tino kōpā te hanga. Ā, ka tanu te pere, kei te ora tonu te pōro, heoi kua taka i tērā wā, nō reira ko tēnei ngā piro, ko ēnei ngā piro i te otinga o te hāwhe tuatahi, Te Arawa 4, Maniapoto 3, me hoki mai. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kei te hoki mai ngā tīma ki te whakarewa i tā tātou wāhanga tuarua o tēnei kēmu mīharo rawa atu i te tīmatanga. Ko Maniapoto kei runga 2 ki te 3, oh, 2 ki te 0 mō taku hē. Engari, kua tino piki ake te taumata o tā Te Arawa tākaro. I te mea hoki kua puta ō rātou ihu, kei runga rātou i tēnei wā 4 ki te 3. Rera nei, wāhanga tuarua, tēnei kēmu mō te tūnga tuatoru. Whakataetae kōhine, heke iho i te 18 tau te pakeke. Te tino kite tātou i te parahutihuti o ēnei rangatahi. I taua wā, he pai, engari tino pai ngā ruku. Kei te kite tātou i ēnei whakataetae rangatahi iho. Tino pai ā rātou ruku ki te papa nā te mea kāre e pērā rawa ana te mamae ka rangona i te tinana. Ui, ko Maniapoto tēnei. Haramai ana ki te pouaka. Koinei tētahi o rātou tino painga i te haurua tuatahi. Nā rātou nei whakawhitiwhiti. Ā, i whakakore rātou i te wā tino roa. Heoi, kua hapa anō rātou i te tīmatanga i te mīniti. Tino pai ngā mahi ārai, kua au rātou ngā mātāpono kua whakatauria e ngā kaiako i tērā taha o te pōro. Ahakoa ko tēnei tā rātou kēmu whakamutunga, kāore au i te paku kite atu i te hekenga iho o te ngao. Tērā pea kua tere ake i tēnei haurua tuarua. Nā, kua wātea te parirau, heoi, kāre i tutuki. Kāre i tae atu te maka ki te wāhi e tika ana, nō reira, te tūwhera tonu te tatau ki a Ngāti Maniapoto, nei te tira hau e hoki atu ana ki te wāhi tākaro. Nei te tautuku whakamutunga e whai mai nei. Tautuku te taukaea, e ki te pōro. Heoi, e pērā tonu ana te taumata o ngā mahi ārai o Te Arawa i tēnei haurua tuarua. Kāore anō kia whai piro a Maniapoto i tēnei wā. Te Arawa wero ana i te rārangi ārai, te tepe i te waewae matau me te maka atu ki te hoa. Arā te tino tarai o tēnei kēmu e hoa mā nō reira, kua 6-3 ināianei ki te tango i ngā tarai e rua i te tīmatanga o te kēmu. Riro i a Ngāti Maniapoto kua 6-1 kē. Kua tino oho a Te Arawa ināianei. Me wawe tā Maniapoto whai piro ināianei e ora tonu ai rātou i tēnei kēmu. Hania! Wai Hania! Heoi, kua anō te wā te haurua tuatahi engari uia te whira e te nui o ngā hapa. I tēnei wā kua tere ake a Te Arawa he toro tā rātou, tō rātou tino pakari. Whakaeke i te pōro. Kei a rātou ētahi nama ki tērā taha heoi ā kua kōpā tā rātou whakariterite i a rātou. Nei te wā whakamutunga. Ka tī. Ngā mahi ārai. Wātea te tau whā. Engari kāre i. Focus, girls, focus. Ki tana hoa, ki tana taha māui. Your mahi. Nice. Koe hoki o ēnei oma a ngā kōhine o Ngāti Maniapoto i tēnei wā. out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for projects, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. E te iwi nau mai piki mai ki tēnei pāhotanga mataora o tēnei kēmu. E mōhio ai tātou ko wai ka tuarima, ko wai ka tuaono i tēnei reanga, i tēnei whakataetae mō te hunga heke iho i te 21 tau te pakeke. Ā, he ira rua hoki ēnei tīma. Ko Ngāti Tūwharetoa tēnei e tākaro atu ana ki au, ki Te Āti Haunui a Pāpārangi. Kei te tatari noa ngā tīma, kei te puta atu, ka tae ka tatari ki te tangi o te pere. Nō reira, nō tātou katoa e tatari tahi ana, anei ngā ingoa. Ki te rārangi ingoa o Te Āti Haunui a Pāpārangi, ko Nevaeh Blake, Macy Huala, Tiari Paranihi, Hinehou Kingi Te Koari, Blake Webster, Nga Wairiki Turia, Haizley Koro, ko Maia Rerekura Mahoney, Te Kira Hetet Peina, Tyrone Lama, Ashton Winter, Sky Raukawa, Ali Manarere Tauri, Mason Henry, ko te kaiako o tēnei tīma ko wai atu ko Cornell Mason, ā, ko te kaiwhakahaere ko Tai Turia. Kei te tuku atu au i ngā whakapāha ki aku whanaunga o Ngāti Tūwharetoa kāre i riro i a Whakaata Māori te rārangi ingoa mō tēnei kapa. Heoi, kia mōhio anō tātou, kua āhua ōrite ngā tae o ngā tīehe e mau nei i ngā tīma e rua. Heoi, ko Ngāti Tūwharetoa tēnei e tatari ana ki te kawe i te pōro, ā, ko Te Āti Haunui a Pāpārangi tēnei e ārai ana i tēnei wā. Heoi, āhua rōrite ngā tae, pango me te kikorangi. Ko tō Te Āti Haunui a Pāpārangi Kei a rātou ngā pūeru he āhua kikorangi ake. Me mihi ka tika ki ngā kaitautoko i tēnei kaupapa, ki a Bayleys, ki a Caltex, otirā ki a Apollo's Projects. Whiti atu ki Te Taura Whiri i te Reo Māori. Hoi! Me ruku tātou ki ngā mahi ināianei, Tūwharetoa e kawe ana i te pōro. Kei te mau te tokomaha o Te Āti Haunui a Pāpārangi i ō rātou tīhāte. Manohi anō ko Tūwharetoa kē e mau i ngā ingariti. Kāre i tino mataara, kāre i tino rite ki te hopu i te pōro i taua wā. Nō reira, anei te kōkiritanga tuatahi a Te Āti Haunui a Pāpārangi, ā, kei te hoki kē ētahi atu ki te pouaka. Kōhine e whakahaere ana i ngā mahi ki waenga, te kati tōmuri, te maka ki runga, arā ngā nama. Heoi, arā hoki te parirau o Ngāti Tūwharetoa, tae rite atu ki te aukati i ērā mahi. Heoi, hapakore te tīmatanga o ngā mahi whai piro a Te Āti Haunui a Pāpārangi, nō reira ka harikoa rātou ki tērā. Hei Tūwharetoa te pā whakamutunga. Arā te kaihiki i te pōro, engari he kua hapa anō a Tūwharetoa, kua, ra, kua rua a rātou kōkiri, kua rua hoki ngā hapa. Heoi, kei te tae atu rātou ki te wāhi o te whīra e tika ana. Tuku tēnei tīma pai ki te atu i tērā. Hoi, kua pau ngā wā, kāri tino āta whakaritea tētahi nekehanga. Nō reira i māmā ngā mahi ārai mā Tūwharetoa i taua wā. Ko te kapa i mua i a tātou i tēnei wā ko Tūwharetoa tonu. Hoki mai ana ki te kāmera. tuatahi a Te Āti Haunui a Pāpārangi. Nō reira, anei a Tūwharetoa i tō rātou wāhi kākāriki mō te wā tuatahi me kī, e āhei ana ki te whakarewa i tētahi nekehanga pai kua āta whakaritea. Hei te whakamutunga, ko haere kē rātou ki te taha māui, ā, kua hapa anō, nō reira, tāku e matapae nei ko te tīma tuatahi, ka āhua whakatau i ō rātou mauri, kia hapa kore ai, ko rātou te tīma ka riro i te piro tuatahi, i te ika i te ati, me kī, tēnei kēmu. Tūwharetoa tēnei, whitiwhiti ana i ō rātou kaitākaro. Hei ki taku nei mōhio te tautuku whakamutunga, ai, nei te pā whakamutunga. Heoi, kua kuhu atu ia ki te wāhi whai piro, engari kei reira kē ngā kaiārai o Te Āti Haunui a Pāpārangi. Ki te tīnei i ngā ahi, anei, kua rua ngā hapa, rua karawhiwhiti, ngā hapa a Te Āti Haunui a Pāpārangi, nō reira ko tā rātou he kawe i te pōro, he whakatutuki, tae rawa atu ki te pā whakamutunga. Kātahi ka tuku i ngā, i te pōro ki ngā wāhi tērā pea he mōrearea ake. Heoi he mahi māmā ka Tūwharetoa. Te āhua nei ko ngā kaiwawao o tēnei kēmu he tūao nō ngā tīma tonu, nōku e titiro atu ana. Te mau te kaiwawao i ngā pūeru, he orite ngā tae ki ngā tīma e rua nei. Anei, Tūwharetoa, i a rātou ngā nama, engari kāre i tukuna atu te pōro. Kāre te pōro i tukuna atu e te waenga rā. Kia tēnei a Pāpārangi kua tae atu ki tā rātou pā whakamutunga, nō reira ka tutuki tērā hanga, heoi, hapa anō i te pā whakamutunga. Koirā te kōrero arotake mō ngā kapa e rua i tēnei hāwhe tuatahi. Te āhua nei kua hē katoa taku hōtaka nā te mea he kōtiro te katoa o ngā kaitākaro, nō reira, kei te tuku atu au i aku whakapāha i tērā hē. Te rere ngā katakata me ngā kōrero akiaki i ngā pouaka ki ngā kaitākaro ki te whīra tonu i tēnei wā. mahi a te parirau i taua wā. Hey, middles, middles, listen to this. Rua mai te whānau Who's kei on the te ball does not need to run fast Kia atu ai because ki te rapu everybody's i going ngā slow. So just be a little smarter. rārangi ingoa o ēnei tīma. Yes, Tyler! Heoi, he hapa anō, Our we're back. kua puta mai. Just look for it. eh? Hey, I know, I know, I know. Hey, that was such a great set. Everybody else just needs to be up a deeper on the outside of you now. We can get the hands like great set. Levi, I love set. Levi, I love set. Taku he he te whānau, kua tukuna mai ngā rārangi ingoa e hē ana. Ko ēnei kē ko te whakataetae wahine. Whakataetae tiketike teira wahine. Ki te au i ētahi kanohi e mōhiotia ana e au ki te whakapūmau i aua kōrero, nō reira kei te rere ngā kōrero whakapāha i a mātou i a Whakaata Māori i tēnei wā. Please go and move your car. That is not a car park. Anei te Āti Haunui a Pāpārangi e ruku ana ki te wāhi whai piro. Heoi, kua pāngia kētia. Is G to go. 885. If you could go and move your car, please. Ngā mihi, Ewatihi. Ngā wāhine o Te Āti Haunui a Pāpārangi e wānanga i tā rātou koke whakamua i konei. Hoki ki te taha māui, whiu wawe i te pōro, heoi, kai reira te parirau. Hoi kua hinga, pai te mahi tahi a tērā tokorua i taua wā. Heoi, tau tukuna te pōro e tētahi atu kaitākaro kāri i pāngia, heoi kāri i kitea. Nei a Tūwharetoa, ki ana i te pīra i tēnei wā. Koirā ngā kōrero akiaki a ngā mātua. Ko te pae o te ruku he pākua karangatia. Nei e hoki mai ana ētahi o ngā wahine o Te Āti Auni a Pārangi, Wanganui te pīra. Let's go, Worcester! Work hard here, Worcester! Kore ko ki te kore i tēnei wā, heoi, anei pea te piro tuatahi o te kēmu, kua wātea te parirau, engari kua tae anō te pōro ki te papa. I ēnei wā kua tae atu ki te otinga o te rangi tuarua. Kei te mimiti haere te kaha, kua mamae ngā tinana. Kei te kitea tēnā i tēnei wā tonu nei. Kei te otinga, i mua tonu i te tīmatanga o te hāwhe tuarua ka karangatia e au ngā ingoa e tika ana. Te rere anō ngā whakapāha i konei, aha ki a koutou, tukuna mai ki au tētahi hōtaka rerekē me ngā ingoa rerekē. Heoi kei te pai, kei te kōrero tēnei tātou i tēnei wā. Ko te mea nui, kei te kite tātou i ēnei wāhine e whakaatu ana i ō rātou pūkenga ki a mātou, e noho ana i ō mātou kāinga. Ki te pōro, ki Te Āti Haunui a Pāpārangi, he hāmene kua karangatia i te kaiwawao. Hey ladies, we're still running away from our support. E rua ngā meneti kei te toe, ā, he tōnati tonu ki te pae piro. Heoi, ko tēnei te kaiako o te, ki, o te tīma. Anei te Āti Haunui a Pāpārangi e wero atu ana i te rārangi ārai, heoi, kua taka anō te pōro. Me mihi ki ngā kaiwawao ahakoa he tūwā nō ngā tīma tonu. Kāri te paku kitea te ritaha ki o rātou ake tīma, he tohu o te kaiwawao pai. Hapa atu, hapa mai, koirā te kōrero i tēnei wā e hoa mā, kia pono te kōrero. Heoi, ko tēnei te meneti whakamutunga o te hāwhe tuatahi. Taku nei mōhio kua tākaro kē ēnei tīma e rua, ā, i toa a Tūwharetoa ki taku nei maharatanga. Nō reira, ahakoa kāre anō kia tino pai te tākaro a Te Āti Haunui a Pāpārangi, kua wātea te parirau, heoi, arā te parirau, arā hoki te parirau o Ngāti Tūwharetoa e ārai ana i ngā kaitākaro e rua me tana kotahi. Nō reira, kore ki te kore, ka noho tonu. Koirā te, te tauranga o ngā piro, te tamōtanga rānei o ngā piro i tēnei haura, haurua tuatahi. Pōturi iho, te hiki ake o te pōro, anei te pā whakamutunga. Ana, kitea ai te kaiwawao kīhai i hoki wawe atu ngā wahine o Te Āti Haunui a Pāpārangi ki tō rātou wāhi ārai i mua i tā rātou koke whakamua. Heoi, he hāmene anō kua kitea, nō reira, kua riro tonu i a rātou te pōro. Arā te tangi o te pere, kāre e kore kei te harikoa ēnei kapa e rua ki te hoki atu ki te wānanga nā te me kāore anō kia whai piro. Kore ki te kore hoki mai ki te mātakitaki i te haurua tuarua. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Anei kē ngā ingoa e tika ana e hoa mā. Ā, ka tīmata ki te kapa o Tūwharetoa, ko Riley Rākei Williams, ko Tihei Bailey, Mihi Pitiroi, Tāniko Akuhata, Hinemaiaia Pitiroi, Bailey Paenga, Aina Bailey, Te Taurahere ki te Rangi Peters Brown, Kiritea Te Reo, Hinerangi Mitchell, Kamaia Mininik, Te Rina Winera, Ora Rākei Williams, Shakira Dempsey, Tira Kahurangi Winera, Rirehau, a Rerehau mō Takuhe Rerehau, Winera, ko te kaiwhakahaere ko Hawks Akuhata, ā, ko te kaiako ko Rob Akuhata. Ka whakawhiti anō ki ngā wahine o Te Āti Aunui a Pāpārangi, ko Rebecca Tamati, Holland Marsh, Manaia Gibson, Charisse Matthews, Rihanna Tamati, Jaira Matthews, Eden Rewiti, Bridie Beveridge, Regan Chapman, Madison Hadfield, Shakara Waiwai, Jaira Willits, Mia Burt, Tata Kura Pōtaka Osborne Milner Scudder, Kailani Tyrell, ko te kaiako ko Rebecca Tamati tonu, ā, ko te kaiwhakahaere ko Fiona Bryan. Aroha mai e te iwi, ka tae anō ka tae mai ki au ko ngā ingoa e tika ana nō reira. Kua ea ināianei ngā hara, ko te tūmanako ka ea i ēnei tīma ngā hara me ngā hapa maha i kitea e tātou i te hāwhe tuatahi. Nō reira, anei kua rewa atu te hāwhe tuarua o tēnei kēmu. Kore ki te kore, āe, kei te tika tērā. Kore ki te kore, kāre anō tētahi o ēnei kapa e rua kia whai piro. Heoi, anei Te Atihaunui a Pāpārangi, anei te kaiako e ruku ana ki te wāhi piro, he pā kua karangatia. Heoi, pai ki te kite, te wero atu i te rārangi whai piro. Anei, te, ka, te kati tōmuri, heoi, I reira kē a Regan Chapman ki te aukati i tērā nekehanga. Nō reira, kua huri a Tūwharetoa ki te kapa kōkiri, haramai ki te pouaka, hoki atu ki ngā waewae hou. Te hāwhe whakamutunga o te whakataetae mō ēnei kapa e rua. Makapoto! Oh, kua wātea te tau, kua wātea te parirau, engari nā te pai o ngā mahi a te tau kāia rā o te kapa o Te Āti Haunui a Pāpārangi ki hai i tutuki. Ka tae te pai o tērā oma, piki ake ana i te whīra. Tērā oma hoki, kua hoki ora mai a Te Āti Haunui a Pāpārangi ināianei. Anei, Te Ati Haunui a Pāpārangi, kua wātea te parirau, kua maka atu ki te parirau, ā, kua whai i te piro tuatahi. Kāo he maka whakamua kua karangatia. Tērā pea he whakatau pai tērā ki taku nei titiro. Nō reira, He tōnati tonu ki te paepiro i tēnei wā. Rā ngā kōrero akiaki, me kaua e tū noa, me koke tonu, me koke tonu. Heoi. Oh, he hapa kua karangatia. Te whakaaro au ka waihotia noatia tērā hapa e te kaiwawao, engari kei te hē au. Ka aroha hoki, engari kua tino pai ā rātou mahi ārai, nō reira, kāre rātou i te tino māharahara, ka tino whakapono tonu rātou ki a rātou anō. He aha ngā wero ka whiua e Tūwharetoa i tēnei wā? Oh, arā te piro tuatahi. Mehemea ka tuku i ngā pā e hia kē nei, kāre e kore a tōna wā ka whati te rārangi ārai nō reira. Koirā te piro tuatahi o te kēmu, Tūwharetoa kai runga tahi ki te kore. Anei anō a Te Āti Haunui a Pāpārangi e whai ana ki te rānaki i tērā hara, ki te whakatauriterite i ngā piro. Aha te mahi, haere ki te taha matau, engari kua tū anō rātou. Haere ki te taha maui ināianei, tāwhana noa te mahi engari. Koirā te tautuku whakamutunga, nō reira anei te pā whakamutunga, ā, kīhai i āta whakaritea tētahi nekehanga. Ā, kua pau ināianei, kua hoki kia tū whare toa. a Tūwharetoa tērā pea. Ka piki ake te kaha, kāo, taka te pōro i te āpitinga rā. Nā te pae o te pā, rua ngā ringa ki te poho. He āhua tūmeke te kaipupuri i te pōro nā reira. Anei, Te Āti Haunui a Pāpārangi. Piki ake ana i te whīra. Tēnei te hāwhe whakamutunga o tā rātou whakataetae, o tā rātou wīkene. Heoi, hapa anō. Ehara i te mea he pai ngā rautaki ārai, engari kāre anō kia tika ngā whakatau a ngā kai kōkiri, a ngā waenga. Heoi anō, ai, he maka whakamua tērā i hoatu noa ia i te pōro ki tana hoa. Me wawe te tīmata a Te Āti Haunui a Pāpārangi, kāre anō kia tino mataara te rārangi ārai o Tūwharetoa. Anei ngā waenga e āta whakariterite ana i tā rātou rautaki. He aha te mahi? Hoki ki te taha maui, kua wātea kau te parirau me te makaroa atu. Heoi, kua taka anō te pōro ki te papa. Koirā te kōrero o tēnei kēmu e hoa mā. Ka huritau ana tātou, a, ka huritau ana tātou ki tēnei kēmu. Te kupu tuatahi ka rangona, ka whakaarotia ko te hapa. Ā, kua whakataurite ināianei ngā piro. I keko au, ā, i mahue i au tērā piro ki te whakatauriterite i ngā piro, nō reira, kua kotahi ki te tahi ināianei. Te Āti Haunui a Pāpārangi. Ā muri i ngā meneti e 22 kua whai rātou i tā rātou piro tuatahi o te kēmi. Ā, ko te mea pai, kotahi anake ngā te piro, kotahi anake te piro kua riro i a Tūwharetoa nō reira. Kei te pakanga tonu ēnei kapa e rua i tēnei wā. Tūwharetoa, 33, me te ruku. Oh, he pā i karangatia ki au nei. He piro kē tērā. Atu i tēnei tirohanga, heoi. Kua pau ngā pā ināianei, ka huri anō. Te mauri kōkiri i te pōro. Kia Te Ati Haunui a Pāpārangi mā Regan Chapman te kōkiri e tīmata. Ka hoki atu ki te pouaka. Kia kuhu mai ai ko ngā waewae whai kaha katoa. Ā, kua pai ake ēnei. Kua pai ake te tere o ēnei. Kua hīkina e Rebecca Tāmati te pōro. Kei te titiru ia ki ōna hoa. Heoi arā te parirau e whiriwhiri ana i te tangata e tika ana, nō reira me mihi te pai o aua mahi, engari kua hapa anō, kua whiu, kua whiua anō te pōro ki te papa. Kua taka anō te pōro ki te papa. Kei a Te Āti Aunui a Pāpārangi anō, anei. Ngā waenga. Me te whiu ki te parirau māui, kua rua ki te tahi. Koirā pea te take ko ia hoki, te kaiako me te kaitākaro o tēnei tīma. Kua whakaritea e ia ērā piro e rua. Nō reira, kei runga a Te Āti Haunui a Pāpārangi i tēnei wā rua ki te tahi. Nā te nui o ngā hapa i āhei ai a Te Āti Haunui a Pāpārangi ki te āta whakariterite i tā rātou nekehanga me te mea hoki kua whaihua anō rātou. Anei a Tūwharetoa e whai ana ki te whakaea i te nui o ngā hapa, i te mahi a ngā hapa kua kitea e tātou i tēnei wā, engari kua kitea hoki e tātou wā rātou pūkenga huhua. I a rātou e pupuri ana i te pōro, e tiaki ana i te pōro, nō reira, koirā noa tō rātou whāinga matua i tēnei wā, he tiaki i te pōro. Nei, te pā whakamutunga, Te Āti Haunui a Pāpārangi, kia noa nei kīhai ia i hoki atu ki tana wāhi, heoi, i a rātou ngā nama ki te taha māui o te whīra i ngā meneti 22 ki te tīmatanga o tēnei ki, kēmu, kāre a Te Āti Haunui a Pāpārangi i whai piro mea rawa ake i ngā meneti e toru, kua toru wā rātou piro. Nō reira, 3-1, e whā ngā meneti kei te toe, nō reira kei a rātou te mauri o tēnei kēmu i tēnei wā, heoi, he roa tonu te wā kei te toe. Te nekehanga i konei, i kati nā te taukā, engari i reira kē te nama whetū o Te Āti Haunui a Pāpārangi ko wai tērā, ko Eden Rewiti ki te aukati. Tērā nekehanga. Toru ngā miniti kei te toi, e ai ki ngā kaitautoko ki te tahataha, ā, kei te tika tērā. Anei te tautuku whakamutunga. Ko Madison Hadfield ki waenganui. Ko Rebecca Tamati anō tēnei e titiro ana ki ngā taukaea. Heoi i reira anō te parirau e mau ana i te pōtae pākete o Ngāti Tūwharetoa. Ki taku nei titiro, ko Kiritea te reo tēnā. Mahi ana i ngā mahi uaua, whiriwhiri ana i ngā tangata e tika ana, engari kua whati te rārangi ārai o Te Āti Haunui a Pāpārangi. I hopukina e ia te pōro ā, i kito, kite ia i te wāhi e tuwhera ana, i ngā kēti e huakina ana. Ā, kua 3-2 nō reira. He pai te whakakapinga o tēnei kēmu e hoa, e hoa mā, kia ū tonu mai, 3-2. Anei a Te Āti Haunui a Pāpārangi e whai nei ki te whakatio pea, ki te whakakēhi i tēnei kēmu. Anei ki te parirau, taha māui, ā, i te wātea i, kia te whakatau a te kaiwawao, he pā. Kāore au i te tino whakaae ki tērā, heoi kei te hūrō a Aina Bailey rāua ko, tā, ko tōna hoa taukaea. Anei anō, te kaiako o te tīma e kuhu atu ana ki te wāhi whai piro. Arā anō, Te parirau o Tūwharetoa e tuku ana i tana katoa ki te aukati i ngā mahi whai piro a Te Āti Haunui a Pāpārangi he aha te wānanga a ngā kaiwawao i tēnei wā, he aha ka hua mai? He piro! Nō reira, i te meneti whakamutunga o te kēmu, 4-2, Te Āti Haunui a Pāpārangi ki runga. Anei, he tūmatarau te hanga o ngā mahi i tēnei wā nā te mea e akuanei tangi ai te pere. Te meneti whakamutunga tēnei Tūwharetoa. Heoi, arā kē a Te Āti Haunui a Pāpārangi ki te ārai i ērā kokenga whakamua. I kati, auare ake. Tāwhana anō tērā, ko taka te pōro ki te papa. Ā, ko tāku e mea nei, ko tērā te kēmu e hoa mā, i kore ki te kore i te otinga o te hāwhe tuarua, mea rawa ake, Kua oho ake a Te Āti Haunui a Pāpārangi engari he tarai anō kei te haere. Ko te nama waru ki taku nei titiro. Mai te kapa o Te Āti Haunui a Pāpārangi Bridie Beveridge. Māna. Me kite anō au i te nama e aua hoki. Heoi, ko te mea nui, kua ea tēnei kēmu 5-2 ko Te Āti Haunui a Pāpārangi kei runga. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Tēnā tātou katoa e hono mai ana ki tēnei pāhotanga mataora a Whakaata Māori a Māori Plus ki te Tiriata. Anei te kēmu whakamutunga ka pāhotia atu i konei te whīra tuatoru. Ā, he kap, he kēmu e ahu mai ana i te whakataetae tāne tiketike. Ko te toa ka piki ake ki te tūranga tuarima, ko te tīma ka hinga ka heke iho ki te tuaono, ki te tūranga tuaono. Ā, Te Arawa tēnei e tākaro atu ana ki a Tauranga Moana. Nō reira, me kī ko ngā noho tata tēnei e tākaro tahi ana i tēnei wā, nō reira kāre e kore he nui ngā tāngata e mōhio ana, ā, ki ngā tāngata Tērā atu tīma, nō reira, kua ruku tātou ki ngā mahi. Anei a Tauranga Moana e mau ana i ō rātou tīhāte mā, e oma ana ki te taha matau o tō mata i tēnei wā. Nō reira, ko Te Arawa tēnā, mau ana i ō rātou pueru wero, anei te taukaea, Kanikani ana ngā waewae, wero atu ana i te kaiārai. Ngaro o tātou whatu, kua mahue i a mātou te rekoata i tērā piro tuatahi o te kēmu. Nō reira, Tauranga Moana kei runga i te tīmatanga o tēnei kēmu. Ka whai piro rātou i te kōkiritanga tuatahi, tahi ki te kore. Ko ngā ingoa o ngā kaitākaro o te kapa o Tauranga Moana e pēnei ana, Ereatara Tahana, Leon Edmonds, Joseph Asiu, Hoera Stevenson, Chicago Doyle, Ty Stevens, Jade Heke, Tāwera Ohia, Jamin Ormsby White. Me tatari tātou mō te tūpono whai piro hoki a Te Arawa. Ā, ka hoki atu ki ngā rārangi ingoa ko Wite Hahunga, Wīhapi, Brodie Heke, Midas Te Kakara, Connor Higgins, Ethan Stewart, Tānerau Walker, Asa Wīmutu. Ko te kaiako o te kapa nei ko Wite Hahunga Wīhapi, ā, ko te kaiwhakahaere ko Christy Knox. Anei anō a Tauranga Moana. Ana i tā rātou piro tuarua ā muri i te tīmatanga tino pai rawa atu. Heoi, te āhua nei kua hapa. Reira ka hoki te pōro. Kei Te Arawa, āe, ki te mana whenua. Kua roa e hāpai ana i tēnei kaupapa, nō reira koutou, ngā uri o ngā pūmanawa e waru o Te Arawa kei te mihi atu ki a koutou. Anei ngā ingoa o tēnei kapa o Te Arawa, ko Nico Irihei, Joshua Taylor, Jordan Tuakana Hudson, Anei te pā whakamutunga. Heoi, Kua pai ngā mahi ārai a Tauranga Moana, ā, ko Kāwiti Rauwhero Stainton, Tiaki Hunia, Shaquille Stone, Tome Puna, Te Tuhi Tuta, Te Rā Pata, Dawson Smith, Kia Tuakana Hudson, Te Kahurangi Keel, Hita Kingi, Fletcher Ngātai Hignett, Calum Strickland, Manaia Herbert. Ko te kaiako o tēnei tīma, ko Keenan McCullum. Ko ngā kaitautoko me ngā kaiwhakahaere ko Stacey Byers rāua ko Casey Peel. Kei te mōhio au ki tētahi tama tino kaha ki te tākaro poitūkohu, ko Tiki Hunia tōna ingoa. Mehemea ko tērā kē te kaitākaro e tākaro ana i tēnei rā, kei te tuku atu au i aku whakapāha ki a koe, engari kei te pānui noa au i taku rārangi ingoa, ā, ko Tiaki kē te ingoa, nō reira, tērā pea kei te hē au. Heoi, anei a Tauranga Moana e hoki mai ana ki tō rātou wāhi whakawhitiwhiti. Whanganui, nama 16, mai te kapa o Te Arawa ko Manaia Herbert. Whakataurite i a ia ngā piro, kotahi ki te kotahi. Left chopper, Brody, left chopper. Karanga te kauawau i taua wā e hoa mā. He waka whakamua te āhua nei nā te mea kei te hoki atu te pōro ki Te Arawa. Yeah, bro. No, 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 no. I'll get the ball. Check to you. So you can try it. And then I'm just hitting the number one. Mahi kawe i te pōro o Te Arawa i tēnei wā, anei te tautuku whakamutunga. Ā, kua kuhu atu te wāhi whai piro ki a Te Karanga. Kāre ia i pāngia, nō reira, ahakoa nā Tauranga Moana te tarai tuatahi, kua rua karapīpiti ngā tarai, kua riro i a Te Arawa, nō reira kei runga rātou i tēnei wā rua ki te tahi. Tauranga Moana. Offside! Offside! Heoi, i te pai. Tiaki hunia te aukati i tērā kōkiri i te pō. Nama rima rā. Nei te nama rima o Tauranga Moana e whakariterite ana i tērā piro. Ā, kua rua ki te rua. Chicago Doyle me te maka whai piro. Takoha atu i te pōro ki tōna hoa, ā, kua taurite anō ngā piro rua ki te rua. Nice, let's keep it up. Te āta haere a Te Arawa i tēnei wā ki te wānanga. Oh! Boy, two, get two on you, boys! I tatakuhu atu ia ki tērā kōhao. Parahutihuti ngā waewae i mua i tana hopu i te pōro. Nō reira, arā te piro, māmā rawa atu, nā te rehe o ngā ringa Te Arawa kei runga anō rātou, toru ki te rua. What was that? Oh, it's not. Tauranga Moana. Taka whakamua te pōro. Reira, hoki atu ki Te Arawa. Taunaki atu i tā rātou piro katahi anō ka riro. Rātou te taukaea e kī atu ana ki tērā atu o te whīra. Kei te hurō ngā kaitautoko, me hurō ka tika nā te mea ko tērā te tarai tuawhā kua riro i a rātou i te hāwhe tuatahi, Te Arawa kei runga i tēnei wā, whā ki te rua. E rongo tātou i te haruru o te hau kāinga, e hurō ana i te pai o tērā tarai. Me pēhea e kore ai, nō reira, ko tēnei te āputa nui kua, katoa kua kitea e tātou i tēnei kēmu, whā ki te rua, hei a Tauranga Moana, whai ana ki te urupare i ērā mahi. We've made, we've made the numbers now, let's go. Te haere rātou ki te taha poto. Ā, kua tutuki, ahakoa te pakupaku noa. hoki. here, boys. Let's go. Tērā puta, tērā kōhao. Ka hoki ora mai a Tauranga Moana i tērā whai piro. Ka 4-3. Katai te pai o ngā pūkenga, te rehe hoki o ngā ringaringa i tēnei kēmu e hoa mā. Hustle, what's the bounce? Good. He wasn't square, Kenny. Good work. Wawao, ai, kāre i anga tōtika te tinana i te wā, tau tuku ia i te pōro ki raro nō reira he hāmene. Ki te pōro kia Tauranga Moana anei rātou, e haramai ana. Te kauaka. Hold on. 12, whakaroa ki Boys, te you taukaia. hear the hit? We don't have to pick him. Ahakoa, Release with the hammer. patua te pōro, Yeah, straight to the left. Oh, straight to the mātua, middle. He oh, can i run. taka whakamua i te tuatahi, nō reira. Nei, noa te arawa. Whai nei, Boys, the defense, oh, don't worry, maybe. te taunaki atu. E rātou piro kia rua anō, ai te rerekētanga. 12, hoki ki te taha matau, engari kāri pai te hopu o te pōro. Ahakoa tērā, i āhei tonu ia ki te maka atu ki tana taukaia. Heoi, rā te parirau. E tū matāra ana, e tūtūtei ana, ki te aukati i ērā mahi. Momentum. Tauranga Moana, te piki ake tā rātou taki i tēnei wā, heoi. Tau te pōro ki raro. Reira ka āhei a Te Arawa. Shaq Stone mā i waenganui ki te āta whakariterite i tā rātou oke whakamua. Me te tira hau. Te kati, heoi, whakaaro ia ka noho ki tana taha matau. Engari kua patua te pōro nō reira ka noho tonu ki tēnei taha, ki tō tarawa taha, nō reira, kua heke te pai, te tatau o ngā kaute ki te kore, Norman follow, Norman follow. ko Nico Irihei, rāua ko Caleb Strickland tērā e wānanga ana i te anga whakamua, he aha te whakatau, Can still pick it up. he Pull the pā. back corner, Joe. Kuhu mai ki Puta King ki ngā mahi. Heoi, he te tautuku i te pōro nō reira. Tauranga Moana. Te pakanga tonu rātou engari. One mid, one mid, one mid. Kāri i tino pai Craig, tērā stay. whakatau. Aroha hoki. Tei ana ki te miniti kei te toi nō reira. Me pupuri noa i te mauri ārai. Kāre i pērā. Nō reira he utu nui tō tērā hapa. Kua 5-3. Te Arawa kei runga anō. Kua rua anō te rerekētanga i tēnei wā. Brody, Joe, one of you. What do you need? A link. Go. Te kai whakawhiti ana ki te taha matau. Boy, Griggs. E akua nei ka rongo tātou. That's sloppy chuck. Te tangi o te pūoho. Pick him up, Rada. Kia hoki atu ai ngā tīma ki te wānanga. Nei, Tauranga Moana, nei wahenga, te taukaia rātou. Engari i reira kē, korā kē a Manaia Herbert, arā te tangi. Nō reira ka hoki atu ēnei kapa e rua ki te wānangananga ki te matapaki. Ko Te Arawa kei runga i tēnei wā, 5-3. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Anō ēnei kapa e rua. Kua hoki atu ki te whīra e tākaro ana ko te tūranga tuarima, ko te tūranga tuaono rānei. Ko te Arawa kei runga i tēnei wā 5 ki te 3 heoi, kei a Tauranga Moana ngā pūkenga ki te ki ora mai ki tēnei kēmu, ko te mea nui ko ngā hapa i ngā wā nui nē. Ā, te whatinga o aua tae, kua pao te tōrea e kīia nei ko Te Arawa waka, me te mea hoki, ko rātou kei runga i tēnei waka. O te haurua Pai tērā te whakatihanga a Tauranga Moana, engari arā kē Tome Puna. Te aukati i ērā mahi o tana tīma, kua riro i a rātou te pōro. Heoi, āhua mānenga rawa tā rātou tīmatanga awhe tuarua nei, kua hoki pea ki ngā tūāpapa, whakaoti i ngā kupu ki te whanga tae atu ki te whakamutunga. Heoi, Tauranga Moana kua haukoti te pū o Te Arawa. Ko tēnei e mau ana i te pōro i tēnei wā. Tēnei ko te nama tuatahi, heoi, i aruhia ia e Tauranga Moana. Houston. Where you from, Houston? Houston from Colorado is our prize winner. Houston gave it there for the prize winner. Houston, we have a prize. None of you have been there because you're too young. Here we go. Well done, Houston. Go back to back to back to Houston, everybody. Noa Tauranga Moana. Okay, I've got another prize. E tū ko rātou te tīma ka whai piro e whai ake nei. He mea ka whiti ki te pora, tino rarite o Tauranga Moana. Nō reira, tā rātou nekehanga i tēnei wā. Don't be like that. Hey. Come on now. You could be at way worse places. The Māori Party AGM. Kei te rongo i ngā kōrero hangareka a te kaipāpā mō te papa tākaro tonu ki Rotorua. Kōrero ana mō te hui ā-tau a te Pāti Māori. Hei aha tērā kei konei tātou e mātakitaki ana i tēnei kēmu, te pā So that at least you have enough time to whakataetae pass or Māori. whatever. But in that case, I should have just held it longer. Pai ngā mahi ārai a At Te least took Arawa two i tēnei haurua. Hold your Raru katoa Tauranga Moana i tēnei wā. Nō reira mea aha rātou. Anei, whakawhiti te taupā ki tērā atu taha engari. Kua rite a Te Arawa ki te aukati i ngā nekehanga katoa ahakoa te aha. Nō reira ka hoki rātou te pouaka whakawhitiwhiti. Ā, anei rātou e tae atu ana ki te wāhi kākau o te whira. Nei te nekehanga, 32 engari i hē te tau te pōro. Tau miniti e toe ana nō reira he wā roa tēnā. Ki te tātou i tēnei whakataetae, i ētahi kapa ka whai i ētahi tarai e toru i ngā miniti e rua, nō reira, arā tētahi tohu o tērā mahi. Mā rauringa otia engari kāo, e ai ki te kaiwawao. He maka whakamua i kitea e ia, nō reira. Kua hoki te mauri, kawe i te pōro ki a Te Arawa. Hei anō a Te Arawa. Āhua tere ake tā rātou kawe i te pōro, me te mea hoki, ko Tiaki Hunia te nama rima tērā e whai ana i tā rātou piro tuawhitu o te kēmu. Nō reira, kei te mau nanawe rātou i te mauri o tēnei kēmu i tēnei wā. Tauranga Moana e tīmata ana i waenganui i te whira. Taupae whakawhiti ana ki te taha Māui. Te nama rima tēnā ko Chicago Doyle. E ai ki tō mātou, ki tā mātou rārangi ingoa, ā, kua whai piro a Tauranga Moana ki taku nei titiro, āe. Rātema ko Whakaari. Kuhu atu a ia ki te wāhi whai piro nō reira, kua whitu ki te whā. Kāore a Tauranga Moana mō te tuku noa i te taura. I just can't throw like far. Whitu ki te whā. Tērā pea he maka whakamua tērā engari ki Yeah, that's ai why I ki just te fucking threw those late. Te Arawa, e ngā nama. Haere ki te parirau Māui, he aha te whakatau, he piro anō. Nō reira, i muri i te whai piro a Tauranga Moana, kotahi anake te kōkiritanga a Te Arawa ki te urupare. Nō reira, ka waru ki mimiti haere te wā. He tino piki ake te kounga o tā Tauranga Moana tākaro i tēnei kēmu e hoki mai ai rātou ki te whakataetae. Ariki te tautuku i te pōro, koirā pea te wā tuatoru o tēnā. Ērā hapa māmā noi o te whakatikatika. Whai anō ka pēnei te āhua o ngā piro i tēnei wā, heoi, anei a Te Arawa e whai ana i tā rātou piro tuaiwa o te kēmu. Ā, kei te whaiwhai tonu rātou i a rātou anō, kei te whakamata haere i te pōro. Anei te nama ono Shaq Stone e whakawhiti ana ki te taha Māui me te makaroa. Kia te whakatau mai waenganui ki te parirau matau, engari i rere whakamua te pōro. Ā, he hāmene anō kua karangatia te āhua nei, nā te mea kua tū anō te kiri. Tauranga Moana. E rima ngā miniti kei te toe. Kei te tino mataara ngā kaiārai o te kapa o Te Arawa, ahakoa ngā waewae parahutihuti i waenganui rā. Te tū māro o Te Arawa. Heoi, kua ake ngā mahi ārai a Tauranga Moana i taua wā. Anei e hoki mai ana ki te pouaka kia hoki atu ai te tira hau. Ki te waihanga i ētahi mahi tūmatarau e hoki ora ai rātou ki tēnei kēmu. Tūmatanga pai tērā. Jade Heke. Menetia Te Arawa. He pai ki te kite i ngā tāne nei e whiuwhiu noa ana i te pōro ahakoa te nui o te āputa i tēnei wā. Pai tonu te mauri o ngā kaitākaro katoa ki te whīra nei. Rā te tāwhana a te nama 7, heoi arā kē Te Arawa ki te ārai, Tome Puna te āhua nei. Arā te tāwhana, engari ka hoki ki te taha māui. Ahakoa te pai o te ruku, me ngā tautohetohe i waenganui, te mutunga iho, te tautohetohe he pā te hua. Te makaroa kua wātea, engari tino rere whakamua anō nei he pāhi NFL kē. Nō reira, tēnei taha, taha ārai o Te Arawa, tino pai ā rātou mahi, kei te pupuri tonu rātou ki ā rātou mātāpono ahakoa kei te mau tonu a Tauranga Moana i te pōro. Kei te mimiti haere te wā, nō reira ka harikoa Te Arawa ki tērā. I a tātou e koke atu ana anei, 2-1, engari kua tino pai ngā mahi ārai a Tiaki Hunia, te tama tāroaroa rawa atu rā, kua mau ki tana parirau mō te kēmu katoa ki taku nei mōhio, e ārai ana i ērā tāngata e rua, me tana kotahi. Thank you. Kua karangatia, engari kua pahure te kotahi meneti, ā, me te kore i whai hua. iti haere te wā. Kua tae tātou ki te miniti whakamutunga o tēnei kēmu, otirā o tēnei pāhotanga mataora atu i te whīra tuatoru. Nō reira e tika ana kia mihia ngā kaitautoko ā-pūtea, Bayleys, Caltex, Apollo Project. Kei mahue hoki ngā mihimihi ki Te Taura Whiri i Te Reo Māori e whakatairanga i ēnei tūmomo kaupapa ā, kua haukotihia te pōro e Tauranga Moana. Heoi, kei te āhua pōturi te anga whakamua i tēnei wā e mōhio ana rātou kua tata pau te wā. Reira ka riro i a Te Arawa ngā kōrero whakapehapeha i waenga i a rātou ko ō rātou noho tata. Ā, he tarai anō kua riro i a Te Arawa kei te tino noho rātou. Koirā te tarai whakamutunga o tēnei kēmu, otirā o tēnei pāhotanga mataora kei te mihi atu ki a koutou katoa engari ko Te Arawa ngā toa o tēnei kēmu 9-5. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the plate. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the manager stood up and said, right, the fundraiser, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful.